taun pe ustaya tan rumuma tina tan mai lointa you mai la toitas why the story to mama to take mama Tanoa
For imanangana tele suinga mafeva eva inga wale peti ainga ainga esule matai waliti no mai efeso otayai ya umana fai esule matai waliti no mai efeso otayai ya umana ira fai amanosi mai ai awale fa amai ia ona fina fina te ona e fa amai esule matai waliti no mai efeso otayai te umana fai esule matai waliti no mai efeso otayai te umana ia fai Awawa mapelama o na lofa mai o le tole la lolani ua au ina mai o lona lo pele e to atasi na le whāno si tasi a ua feta lai mai foi ole tusi pa ia se amu ia se ta se fa alongo matalia ole aulu pale atu ia ile manuia e alofa Yesu ia te oi esule matai waliti no mai efeso otayai te umana fai esule matai waliti no mai efeso otayai te umana ia fai amanosi mai ai awale fa amai ia ona fina fina te ona e fa amai esule matai waliti no mai efeso otayai te umana fai esule matai waliti no mai efeso otayai te umana ia fai te umana ia fai te umana ia
Julai mai sului pamara biru te o te ale Julai 5 pamaru loa tōre patonu inan porklame whianga loia a te tono la po i mai tātou porklame ma amatai nai po e tu samani tau sanga i le sao mo mua ono tūtu ngia peale whianga loia ya o Linda Woodruff ya te tono lo manuian manu tātou turu nei banga le piapio la sao na saiva poari luo 5 ma Lord Folau so i pumunia pa malo po malo le tunu o pa malo si tapo inga ile nei aso pa malo ele pengo fie po i taimi o mai po ile le va mar vai ya tanto manantu le lofo le i tanto tuture lunga tanto fa malo lo si tapo inga vivi pa tansi o to pinanga mo tanto loto e am fa po lona bi inga i me sile i saudia moia mo tanto le vai aso me so la singo nai fa nau ya onga i pun pia ngai nisi mga se o le tino pia ngai mpa no noanga ia o le alofa la le li e mapu iai i lana wha mano longa e maise o lana wha maisenga ia inga wha no noa ia maununga perbi inga po i le atua e wha mano wha aptai lau whengano stofi ia mo te peneina o launga po i le nei aso tutura ia i whatapatau langa i fia ia mori fingaro lo tātou tua wania nganga mo e malona malofa tai o tuno e malo la pa pong mai o from pa taro patu pe la ma puta mai ani tau tua pa o le radio Samoa so lima iwa toru a mo ia tartonu ia lo mnia la mala toru tātou tuno pe la no pia ia i man no fai ia laman tātou bala no fuanga ia tartonu la mo tau sia tātou pa pe po ia Samoa no lo le Pacifico a po tulanga lova penantu pe sili pe ia le tu lava mai le amio tonu man fa maoni o lan fa masinonga tatu te moa le oli mal fia e ama vivi le tua e lona tali mai le fa malia ina lana fa na fa tua ia fa malo fa tai le aso tapo inga le tua e am tu mauni bi inga le tua nei maso o mai le noa tali tu la ono ia tatu sauninga lotu pe ma sani ai foi tapu inga au ina atu ilungo le nea la leo, fai lava le nea la leo, ma la ba alpi ngalo lo tātou tua le tu lai. Ona e mese ona e tātou tua asinsina le lava i tāpua inga o le atou tōne marosi a fai po tā lia mai lava. Ea la le aputa tu e fo i mai ea la Samoa mua la ngarua tu e fo i lea, maro fo i paputai, la tau ia maso i sunga pa ni minisa papena po tu langa mai po ia sao tu ai po le tato nga venga ia pa mano pa tai le ropo le tua le tato e fe lo ai lo nanga le tari tu lai ono o le tata sa ninga sunga le pa penga nga pa iba ana e loa ma le kalisia me tisi pa kura pa tane tu lai ono ia e manuia lava la to lunga le ala Niel po ya tu mo tu malawa o pa nga inga telefoni ta o le mo le pa sia mo li tanga le fa i lo le awana nei ase si lunga tu la fono me manuia lava le fiafi tane tu la ono tato sauninga no tu pa talo fo ya la to lunga le penga pa langi mo le YouTube channel ya lo fa tu pa talo fa tu Yeah.
Sipang Mario Kanana po Theological Seminary mai Kanana po America Samoa whai ngalo oi a pipia e lo lau no whaiva taimi tula mai leo ua lua spu fabi rute o na tāna o ne tūrai ono tāne ono tātou sauninga lotu tai o sauninga sunga ni papengai a whaiva alai lua mai le kane sia me tisi papkura pia tāne tūrai ono to pata lofa tūle a tōno tātou tuno au ki nani manu tūtua oi o tono e mau pe labo maputa mai ai to pata lofa tūle tautua re Radio Samoa sulima ema tōru a mo tā lofa lava pata lofa de la tō lunga la pia pōlinga bei o ake fio so he mai Tacoma, Washington i Amerika ya sauni o tō tō sa o a tai au le ua ngā ngai popo le lao na mato a sa ya manor pa ponga mai Amerika he si CJFT manor ma pa time up to mai to Brown ya manor ma pa manosi ta po inga pe po ya ngā pali ipuni ma inga pa tai si nai manuia sina leo ma inga ya manor ma pa tai ma pa mai pa be sunga ya o ya you leo pati ya ma pa tu ya pa salafa ya mano uzo vane sunga ya o manor ma pa manosi ta po inga lo pa te atu mo viele piapi tau lili unasa Sofia leota ya mano lava ele patas mai lo pa te atu mo to alo sina ati mai berabet ya mano lava via sa pati ta jonu ian tato wo mai manu ta puai tufi tau fao tau mafa valenga o ana le mo le sau tau mafa valenga wa foi o el vaku tufi tau mafa valentino ia koe saule le pane koe fea ngai mai si tau mafa valentino wo o wala nei pa koe fo ata tu le ina manu ta po o tau mafa valenga ngai tufi tau fao za so ai le tau mafa valentino wo si le piele wingo lo ta ia ma lo pa tal modo le tuno pa ma lo si ta po inga le ya so vi e le pe po la upenga banga pa ia le tua ia ma lo la pa tal for ta la ya wala mani nganga mo yem lon ma lo su tasi mi dute ona tane le tula ono tane ono tato tapu inga ile tua pa o pe o la sala nei yo inga lo tato tua
Oh
Tai tu le mai le wa ta ton lava le tu lai ono Samoa le tonu pele mai la pa ponga le tatou tapo inga pe masani e pia pile tu lai ono le wa ta pe mai sunga le pa penga ya paiva ala lua mai le ka le sia me tisi I papura mai la pa ponga Samoa ia mo e whaatalo whantu, whaafelo i atu pa ia o rusi o tātu tunu o loo maua mai ia, whaasara laungo le nei tūla fiafi, ia whaafelo i le nganga whaafitai i le tua o na ua. Ma whai o na maua le awa noa, ia uilawa ina tātu le whiwaa ia au tātu whilongona i tūlanga, ia o nisi o tūlanga o ia whaau na pō nei, o pe o na iei fōre nei tūla fiafi, ia tautonu o maua le soi fōre lei, langi me maa, ia te o tau so se mea, po so se vaenga o ke lope o lo tau. Alala mau ma wai, whiwhewu whawhelo i atu nei mātua, i o lo tāno sia ma, ia ngā luenga o le aso, ma le aso, i le au ngā lulue, me se fwoi o alma whanau, ia whianga ie mao o ngai lo whafo, ma le whale, ia ngata fwoi le, whatalo fwoi pa i o le o whai ngā luenga, le e kāle sia, ma le e kāle sia, ia malo whaafetai whi au wholo ma tāpenanga o sauringa ma tāpua inga ia pe o na iaile ne yaso ia e tu mai o tu whinangaro mo tāntu whaamui moe ai si o tānu tāpua i antu inu tāntu o tua. Su mai I anta o e si le fia lava o e lava o e si le fia lo no fu lalo mo lo tu la I lunga o e si le fia mai foi o mana tunga o e su e lo savali mo lo to auto o e masani lava mo wala uma ai le lava se o le ai lava se o pulo mutu fa auto le li o e si le fia lava o e si o mai I tua antoa mo luma o e whae mai fo I lo au I lunga I antea. O le poto le siri o na whingata I antea. O mau lunga o te le mwhaia o na wha amatala I ne tātou talo. Ne ri ero mātou utua, o mātou iai I le neitu la fiafi. Ia e wha o wina ia tāpua inga masauninga. Ia e pe o na lavasi ele to te lo le ufai ngā ruenga le ngata fo I lea o le maa avese ese o ia o nai ta mama nai tina mātua. Wala fo I mawhanau. Ia I tūlango le nei aso e pe ona whenga iai. I le nganga whaafteitene I anti oe, ma ufo e mātou le nei awano le nei tūlafiafi. Ia e whaawibina ia tāpo inga masauninga. Ia talo I anti oe le ie, ia e ala I loa nganga pa ia whioma ia. Ma whataina I mātou, ma ofuina mai lau so soani mo I mātou. Ia au mātou tāpo I anti oe lo mātou tua swafo karisi lo mātou li, ma lo mātou whaao lo o mātou wala au, ma ta tālo tuai. Amen. Nātu tapu I atu le tua, ia e ala I le pese. Saunia.
Ia si utātu mtapu ia tu le tua e ala i te talo. Si utātu te talo. Lo mātou tua pa iai. O le tua lava oe, o na nafi o le so, se ia o lava e le whaavau lava. Na e whaia mea uma e lunga malalu nei. Ai mai se ai o le tangata na e whaia e lo lava whaatusa ina ia fōlinga i ante oe. So i fua maola i le rolangi ma le o lagare nei. Ia i loa na mafuta matapu i ate oe lo mātou tua. O mātou iai le taua fiafi o le nei aso. I ona lava singa umai mai se o tapu inga masao ninga. Ia sa whenga iai mai mātou i leitu ma leitu o ke lope. O e o nofuanga lo o auma waima ia to tele unisi o mātou tangata. Ia o lava fo ili neitu la fiafi. Ia ua mātou maule nei awanoa. Ia e ala i tūlanga whaono po nei o ia pe o nei eili nei ala leo. Ia u whaatino la mātou tapu inga i anti oe. Ia whaaftoi fo i mole awanoa. Mai se lau o ona, o lo ngalua i me tiu te mawhaiwa o le nei ala leo. Ia le nei tūla fiafi. Mo fo i le awanoa e whelo iai. Wa sa mātou valavala ni nai vai aso o vai antu. Ia ono whonutanga wha e kalesia sa tu wai le tunu nei. Ia e whaaftai u mātou wheloa i mafuta. Ia el tel tununga o lo wolofa maluanga le lei sa ta i alai. Ia la umalava sa uia ma malangai. E le ngata e leo atu ia mai se o le toita liu mai. Ia e peona mātou iai i le nei tūla fiafi. Vi ala oe lo mātou utua. Mono wina lo wanga le lei. Ma lo wolofa whaasosoa pia mo i mātou. I so se mea e mātou te iai. Nona le ngang whaaftai foe. Mana tua i le mātou te talo i le ngata le ufai ngā ruenga mo lātou fole tua ma li. Ia le ngata foe lea whapea i nai mātou o mātou tua. O tapua inga le nei aso nisi o te misiri ona le lei ma fia mo i lātou. Le ngata i le whaalongolongo ai, i se whaasoa atu, i e whapena fo na maua le teimi, i e mafuta atu ai i ante oero mātou utua, i e whaafutai fo i le li i e wala uma o whisota inga e pe ona mātou i ai, ma mafuta ai e pe fo o le neitu la fiafi, i e le uma le nganga whaafutai fo i ante oe, i ona uma alofa ua whaasoa mai mo i mātou ala i tā leni, ma me alofa i ua whaonga i a wala i tā rewhengai, ina ia vi ia oe lo mātou utua i so se aso ma so se taimi. Ia e langona fo i le nganga whaaftai tele, le li ia ala i la utuspa ia o mātou whaitau pia, ma o uina, i lawa ina mātou loa e le whaingo fie o na mātou tala noa, ma whaasoa i lo lava fina ngalo, wa e ngata le poto ma le loa whaaratangata. E tele mea mātou te le loa, pong sa i la mātou wa ai, ia te oe lo mātou utua, a oe a lo mātou utua, e le eise me pong sa i ante oe, e malama mea umalama i lau sira whanga e mo i mātou so se mea e mātou te iai. Nona fo i le nganga whaaftai tere lava le li ia e ala i e kalesia o lo mātou ngā lulu ai. Ia o vele nā mawala i e mātou te wheso o ta i le i mātou te iloa ma mautino ese i mātou umalama ese tā leni ma mea lofa le tō wha whaasoa mai ma le whaalongongo atu. Ia e whaaftai ia maenga tā ua le o langa ma le soi whanga. Ia o tā pena tili ai mātou le ngata i mafutanga i tutonu ainga le vāo mātua ma whanau, o mafutanga i whafua atu le so saieti, i so se mea o lo awhia lo lātu so i fuma no mātua ngō na ngā lue, ai maisi ai, o le tonu e kālesia o lo a wala tuela mātua unanga, i ati oe lo mātua utua, ia e ngona fo i le nganga whaaftai, e le tēlo a wala lo whasoa mai ai, lo manuia, ma lo wanga le lei, ia mo i mātua, o mātua whaongaina fo, ma le mautinoa, ia o e lava e mātou te ia e mau ai le fisosani ia mo i mātou e mawhai ona mātou sāwari ia la e pe ona e whinanga loai ia mo i mātou ia whaaftai fo a le nei ofisa whaasara lau le li ia ma isi fo o tamali ia o si o mātou tunu ia o lo ngā lulu e ai ia wale longo puia li ia o si o mātou o tunu i so se tafo le larolangi o lo maua mai e nei whaasara lau le ngata fo i lea to telefoni si o alo ma whanau si o mātou tunu o lo iai fo inisi o tūlanga whaapenei o fisa whaasara lau ia whaaftai lo lātou soifua ma le o lau auna i ante oe ia ua mwhaiona whaatino tiute ma whiau ma ngā ruenga ia e pe ona wala uinai i lātou whaaftai lo wala upa ia mo i mātou tofi mātou ma tiute ma whaiva e mātou te ngā lulu ai ia au ia mea umalawa ia tu au whai ona maua lea o taimi māso le lei ia e tā pena ma tapu e nai le soifua mana mātou ola
au ona ia te o lo mātou tua tere whau taimi o mātou loa ma malama le lei au a onga au mai le tusi pa ia ia taimi mātou te whata malai mau e sei ai whaafitai le mawhai no tu la fo ina mātou e hui lava i taimi mātou te se mau ese e mai ia te o lo mātou tua me leli ie o la mātou te talo o e si le fia mea umalawa wa e o lava i o mātou tangata lilo leli ie e wa e si le fia i mātou umalawa ia i o mātou vai inga whaare tangata leli ie e afu ai o na mātou o ese mai a te oelo mātou o tua. O nisi whu o taimi o mātou whao ngāsi se ina lo suafa ia e whatino ai tiu te mawhaiva mana onga whaare tangata i so se mea o mātou ngālu lue ai mana vaenga o society o lo o mātou i ele so i fua ma leo au auna e ala i ngālu ngā whai e pe o na iai e le li e whapena fo i tiu te mawhaiva wa te tofi mātou te ngālu e ala i lo mātou wala uina e i taimi ua le mawhai ona ato toa se ngā luenga e whai ia ona o mātou winga whaare tangata ia e whaftai lava ia te oe lo mātou tua lo mātou lutununga o ani o mātou se māngasala e māngalo ia me umalawa ono lo walofa ma lo wangare le mai mo e mātou o la mātou te talo fo le nā tu ina atu ia te oe ia se māngasala ma so se mea o mātou whai o le tusa ma lo whina ngalo e le li e wha mole se ia e wha mama se ia e wha mangalo mai mo i mātou. Wa fo ino mātou se ma wha le tonu. Tiuti ma whaivolo o mātou ngā nunu ai. Ia vele nā ma o onga mo i mātou. Tāpena tiri ai mātou. Whi au ma ngā luenga. Ia wa te tofi ma wala wina i mātou. Ia mātou te ngā nunu ai. O mātou watu ia te oe ala iau wha manuianga lele i e talo ina ia. O mai mo i mātou. Ia e wha manuia mo i mātou. So se mea o lo mātou ia so se ngā luenga o whai, so se tiute mawhaiva o lo mātou walawina. Ia lafo i atu o e atu tua so se mea e mātou te whai. E ala ina ua e so soani, ia mafuta ina i mātou. Tu ina i atu o ina i o mātou tua, o whaua ina i a whafoloa aso lo lātou soifua, o a fo i a whianga o ngase le tino lo a whiai, ia mai alau wha malo longa, e whaunga ina i ia, ni poto maristo mai o vai la au, o whaongai nei li mata mai tai fo mai a vele nā ma uala ia e mapu e ti ngā ma mawhitianga ma ave se ai ngasi ma mai o tino o lo a whiai i nā tau angana lei i o mātou e kalisia i so se ngā luenga ma so se fufuanga o fuafua a waleanga i atu le lumana i leli i o tumutumu ngā ma whaamue muenga o i mātou umalam i e mātou te wa i atu oe mau ai lo mātou whaasino manga mātou te loa ma mautinoa ia e ngata le loa ma le sira fia o le tangata ai whalangolango i atu o e te sira fia me umalam o a me umai tāpena i nai mātou whaongaina i aliso i fua ma lo mātou ola ia whaia le nā mo i mātou lo mātou tua tala fo i matu nātu i atu o e si o mātou tunu o Samoa ia e so soani i e o lo o vea matai ia ai le ngato i lea o i lātou o lo tau sia ma vai e tu la fono ia maua le fia o tangata uma i si o mātou tunu ia le ngata i Samoa whapena fo i tunu i whafu o lo mātou nonofo maa umo wai. Angana le fo i whamanuia le nea tunu o lo mātou nonofo fo i maa umo wai. Mai au whamanuianga i e o lo taita i ere maa lo ia whapena o na maua i lātou le fiso swani. Mai ati o e tāpena i lātou o lo lātou walawina. Tiuti mawhaiva ia e pe o na walawina ai. Talo fo i matu nātu i ati o ele i e nai alonga whanau asi o mātou o tunu, o ta ape so se tafo le larolangi, i mafo anga ese. Ia e maise o le soifua ma le o le tauivi, ia wale anga i atu le lumana i manuia o i lātou o mātua ma ainga, i e whapena foi, i mafutanga whaale e kālesia, o ai o mafatia i so se i tu o le larolangi lele i e, o atu le file mua oe lo mātou o tua, ia mo i lātou, o la mātou te talo lea, whamanuia foi le nei ofisa whaasalalau, ia manisi ofisa whaasalalau a wala tuai, si fufonga na yo mātou tangata lo o au mau i leitu ma leitu o le narorangi nei. Ni wha talo lea wha mole le li ie, se teimi o na mātou fwoi tau lea, ia ua fionga pa ia sanga awa o wha amatala, loto mo i mātou, i o la mātou talo, wha mole se ia e wha fonga mai te rienu mai, suafo ki riso lo mātou li mo la mātou wha aula, o mātou wala au, ma te talo o tuai. Amen. Ole toe talas ni si kako pesi. Pesi usau nia ia mo i tātou.
Wau taru tāpua inga le whaitawina o whionga pa ia lo tātunga tua. O le tusi o le nei aso. E o nā mai le tusi whaitau aso mo mai le evangelia luka na o lona mata upu e lima. Ia e fia whaitawina mai le whai upu mua e whaangata mai le whai upu e valu. Luka o lona mata upu e lima e fia whaitawina mai le ua e whai upu ia se e whauma e le whai upu e valu. Ia whaafunga mai al whaitawina o le tuspa ia. O tua o ia e au vai o le vai o Kenesareta, whetalai mai foi le motu o tangata i ante ia, e whaalongolongo le whionga ane antua. O na sila fia le e ia vaa e lua ua talana i le au vai, a ua o ese ai le au whaiva, muta o lanto upenga.
Ana maliwa leo ia le tasi vaa o le vaa leo Simona. Whaatonga atu i ante ia whaititi atu le vaa nai le au vai. Ona nofo leo ia lalo maa o atu mai le vaa i le moto o tangata. Wa uma lana launga o na whetala i atu leo ia Simona. I nā tu tuia i le lonoto ma tu i fuai o tau o penga. E mawai ni ia. Tari mai Simona i ante ia leli ie wa atu le po. O tinga ai nai i manto e le ai mani mea ua maua. A ona o lau lava fitalainga au te tui nei i fuai le upenga. Wa umona lātou whaia o le mea, ona lātou si o mia lea o le awia tele lava. Wa maasa e elo lātou upenga. Wa lātou ngeno atu i o lātou oi le tasi wa. E o mai e fesosoani i ante i lātou. Ona lātou o mai e lea o whatu tumu e i lātou a waa uma e lua ua tāli ngoto. Ia whamanino ma whamalamalama le ngāngo le tua. Upu ia e peona whaitawina mo i tātou le neitu la fiafi. Ma ia ante ia perevi ingo le whamanu ma le whaanetanga. Nei māso malawa e whaavau lava. Amen. Toi langi lesi tātou pesi lea. Ia whaua wele o le tātou tāpu. Ingo pesi o saunia mo i tātou.
tātou te talo. Neri alo mātou utua, o mātou sauri nei e tera noa ma whaasoa. I le winga o lo whinangalo e peo no tūsi e tūsi pa. Ia ma whaita wina le nei tū la fiafi. O mātou wala awai i ate o ele li ie. O i mātou wā honi whai la unga poni tangata e vale lea. Whainga tāo na mātou whaamatala ina no lo whinangalo. Peitai, e mātou te whaango lango ma whaamoe moe lo mga pa ia, e mawai e mātou le fisosoani. O le nāfu e la mātou te talo, ma le angani, le nei tū la fiafi, fia mai lo mga pa ia. La unga ina, se whi au le tala lei, tala ina foi la mātou whaalongo atu i ate oe. A mātou mai umea umalawa. Ia mo se vinga oe lo mātou tua ono Yesu lo mātou li ima le whaola o mātou wala au ma te tālo tuai. Amen. O le sini po le utu o le tusifita waso e ka le sia me tisi New Zealand e whapea. O le tautai mata pala pala and the experienced fisherman. O le fisiri. O le ale winga o le nei whaupu. A oi fo i e whatatau i ai. E so te tautai lava o le ngātai whale. E iei lo na tala anga. Po lo na tala wha solo pito. E wha matala i nai o ia. Mai wha lango lango lava. E le to mai ma le sila fia. Ai mai se au lenga waa ai o wala e wha tino ai o na tiuti. Wha tautai o le ngātai whale. Ai mai se ai. E taimi whaingataa. Taimi whaingataa maaso leang. Wa ta oto lai no mele tala e pe ona tantu whaita wina. Mai leo se tala fōlu nei tala. Au se tala o maasani ele tantu whaitau. O tala no anga o sida fia fōi mai loa. O le tala whai mai luka. O le tala ile ai ngā tautai. Na tauane ia Yesu le au vai Kinsaret. E wha pere tala o Simona Peteru. Manisi o le au whaiwhaiva. Na whea ngai ma whaiva ele nāsu. E wha pēr la ua alu le pō antua. O whangongota e malamane le tai au. E le aise mea o mau. E asa le whaiva. O le ai ngā tautai lea. E le fsiringia le sila sila Yesu i tangata nei. O tangata ua mawhatia. Alu le pō antua e le moe. Wa le aise malosi e wha uwi nai. E tiute mga alu ngā moe se. O le tai au le aso fōu. Ai leise me o mau. O na whetalai leo Yesu ma whapeane i a Simona Peteru. I nā lau fo ia o tau upenga ele lolotu. O le tala angalare na. O le ai ngā tautai lea o ta ue luka e peo na tātou whaitawina. Ele nei tu la fiafi. O tangata whaiwhaiva ua fail. I o lātou tiute whaatautai o le ngata i whale. Ai o tangata nei. O la lātou ngā ruenga lea. Taimi maso uma. Ai mai se lava i le pō. A wai fōringa mai o taimi whango ngota i o tangata nei o le pō. Ia pe o na whamatala ina ia ina fo e tunu uma tūlanga ia o menei o whai ngā whaiva le tai. O le taimi lea. E masani o na mauai. Ia o le sami. Wa le taimi lea amanta ngā solo mai ia mai le sami lo loto. Ia e angai mai i paula. E sa ili ni ala ato me ai. I le pō. A malama le tai au. Ia ona toi fo i le mea nau mai ai. Le sami lo loto. E fōringa mai lai masani tangata whaiwhaiva nei. I le tūlanga lea. Pei tai e se la le pō lea. I le malama ane ai o le tai au lea. Na wa ai ai e Yesu le ai ngā tautai lea. Asal whaiva. Le ai se me tasi na mau. E ai le whaitau a le tunu e masani ai le tātou whaitau ma le whaalongo e whapea. E loa le tautai poto i aso leanga. E fōringa mai la o taimi tonu a ia o lo tautala ia le whaupunga lea. Taimi tonu fo ia o le tautai mata palapala. O taimi e whaingata e whenga iai. Ma whaingata o le ngātai whane. Ina ia umane le ngātai o lo sanga le mu.
Ai lo wha pia foi o na maua wha manuanga o lea foi tunga ai ngā ruenga. Peta i ese tala u tātou maua. Na foi fua e lea ima se mea na maua. E se tasi foi o tu e fōrika mai, e leo se tala e whaingo fio na malamalama i aise isi. E o lava i e maasani leitu ai ngā ruenga. O le avea ma tangata whai waro ngā te whan. Tangata waieli to mai le ne ngā ruenga. O le whango taina, o le ngā te whale i so siaso ma so se taima. Peta i o mai tau wina fo. O loo i aise ngā ruenga wha antua. O loo tau la i ai winga o le tala le nei. Ma se whi au tau o loo tamu whai le tala e whai loa mai. Ai mai se ai mo tātou tangata whai tau o le tala le nei. I aso nei. O le tautai mata palapa. O le tangata ua atoa i ai mea nei. Ia po qualities nei. O le whatu tua. O le whautauta. O le mata ala. O le fina finau. O le fili ngā. O le sila mamau. Le ono sai. O le alofa. Ai mai se ai. O le wha mauni. O mea ia. E mana o mia e so se tautai. O penga ia o le tautai mata pala. O mea ui o na lima. E tua ia o ia le taimi whainga tā o le wholaunga. Pe a whai wo toa lia le wha moe. Ona oni mafua anga e le maalofia. E lo ai o ia o le tautai mata pala. O ifo i mea ia e fua ia le tala anga o le tautai. Le tautai wa ato toa ia i mea uma ia e pe ona o ta ua lunga. I ona whaiwa wha tautai o le ngā tai whare. O le tala le pe ona whaitupina. E ese mea ia te tupu ai. E ese tala anga o le ai ngā tautai le olo tala noa ia i luka le tala lea e pe ona au mai. O te le lopo le aso ufina ngalo masau whaafonga. Ai moa ulava ia. Fato a o whaalongo a lea a ese ai ngā tautai e ese lona tala anga. O le tu e ese le tala lea. Ona a matai le au ia e pe e le o ese. Pe so sola foi. Ai whaai uina ua maua. Ma pu e ina le ai ngā tautai. E tūlanga ese la le mea le nā. O le tala le nei. Pa mai luka wao le pō. Antua e le imomoe. Wao fo le po sautia le sau. O tinga ina, ma ua langona le vai, ma ua le ai fo se malosi o le toe. Tau ave ai tiute ma whaiva. Pe ona masani ai. O tau upenga o le tautai. E le pe o le upenga o pili, e tautai. Ia ai whangota. Pe o ia upu. Ai le ai. E se mea ia tutupu le ai ngā tautai o le tala lea. O le taimi tonu fo ele o le ngā Yesu. Peteru, lafo le upenga i le lorota. E se awala ne tua. E se awala tangata. O awala tangata e iai o na pāpuipui. E iai fo le mea ngata i lora malosi. Ai o awala ne tua. E le aiso na pāpuipui. E le aifo se mea ngata mai ailo na malosi. E ngā lua sa o lonto le atua i te tonu mo fafo atu. O pui o le tangata. I mea e na te loa ma mawhai o na whai. O loro winga. E le mawhai e se tangata o na whaofi pe whapuma o mo. Le atua i te tonu o le whaavaa. O lona malosi ma lona iloa. E le mawhai. Tasi leo mafuanga. Na asai le whaiva o Peteru ma lona ai ngā tautai. Tanu ai wa tamu whai Peteru, e whawhao le tua i te tonu o le whaavaa, o lona malosi ma lona iloa, ai le mawhai. Ai o nisi o taimi tā ua o le tangata. O taimi ua iai whaatasi ma le tua. E manu iai se wha moe moe o lo tau sa ilia. Leli e, ona o lau whetalainga. Ai ua ao le pō. O mātou ngā lulue, le ai se mea o mau. Samoa malau whaafunga mai, i le neitu la fiafi.
O te manatu se tasi nei o onga, o le nei tala mo tātou se manatu e whapea. O le ata lea o lui tau o le tātou fōlaunga lo whainei. O le tātou fōlaunga lo whainei. Pei tai le o mea ia e whamatalai nai tātou. E le whamatalai nai tātou se mea po ni mea e le o iai. Pe o se mea e le maua. E le ai. Ai whamatalai nai tātou i awala i tātou te whesota iai i le tua. Ai mai se ai temi e whesoa i nai tātou. I whawhita auri māsani o leolang. Leli e. Wow le po. Ai ona o lau whetalainga o le a whaire na ia mo i mātou. Pita i le te tau fuona tātou nofu whaatalitali le tua e whesoso mai. E pei o le mea lea na whai le ai ngā tautai. Te tau ona tātou ngā lulu e pea. Sā ili pea. Tau ma whai pea. Te iau ona tātou manu malo. E se whinau ngō whai. O le wingal nā upo le lile o Napoleon e. Mai le lile o le manu malo. E maua e le finau pea. Victory belongs to persevering. O te manatu tasi lea o mea na asai le whaiva o Peteru. Fia e whangota i le mea papau. Fia e nofo i le mea papau. Lono winga e fia e ola i mea whaingofia. Ai leise mea na maua. Wa asa le whaiva o le tautai. Peteru. Awai te ola i mea whaingofia. Awai te ngā lua i mea tau ngofia. E leise i unga o le mea na. I se tangata e tau mawhai masa ili se mea ina iamo. Samoa mana u whaafunga mai. O se tasi neo whaamanatu tā ua mo tātou le nei a fiafi. Po o oio lo whea ngai maa o onga. Pe o oio se tangata whaiwhaiwa. Pe o oio se tangata whaingaluenga. Pe o oio se tangata whaifatoanga. Oio se tangata tausi ainga. Po le alawa ngā luenga o lo uwala wina. O te manatu tasi le nei o whaamanatu tā ua mo tātou le nei a fiafi. Aua lava ni tātou ngā lulue i awala whaingofie. Aua tātou te ola i mea whaingofie. Ma le tau ngofie. O le tua mautinua. So se ngā luenga lava ia o na whawhita uri ma whaingta. Ai o loo ia te o penga o le tautai. E fina wai mea whaingata o leo langa. E o mai ma awhi ai i tātou. O le taimi ua e lango na ai le fiu, tu i ele ona sai. O le taimi ua e lango na ai le vai, lafo i ele upenga o le finau. O le taimi ua e lango na ai le ita, tu i ele alofa. O le taimi e lango na ai le whaatamala, lafo i ele upenga o le whautauta. O le taimi ua e lango na ai, whaalu fisasi lau ai, tu i ele whaamaoni, ma le whaatuatua. O upenga na o le tautai, e i lima o le tautai. O mea e i o lima ma ulima. E tali e tuai whaingatā o leo langa e tātou te savalia. Ina ia vea i tātou matangatu manu malo o le talalele. O mea fo ia i loa ma whaamatala ina i tātou. I so se tiu te maso se whaiva o lo tātou ngā lulu e ai. E le loto i whale o tātou ai ngai mai se ai. O le kalesia o lo tātou au nai. Mono tātou tua. O nisi nei o nai vaenga o le tala o te fia whaongai nai fia whaawawaia Tanoa atu ia ele nei tula fia mua. Ia avea o e matangata moni na whaiai o e mau ele atua. Be who you are, the person God wants you to be. Avea o e matangata moni na whaiai o e mau ele atua. O le mea mua ale na whai e Peteru. Ina ua tali Yesu i o lātou mana onga. Ua whailo atu e Peteru ia te ia lava ia Yesu. O ia o le tangata anga sala. Whamai luka e whaiupu e iwa lele i o el tātou whaitau. E nā o na whapa u lava o ia i vai o Yesu mo whape atu. Leli e. I nā maliwa se atu ia oe na ia te au. A wā o le tangata anga sala.
Io. O le tau tinonga lea pe te ru ia te ia lava. O ia o le tangata angasala. O lona tangata moni le nai luma o le atua. Au whaafonga le nei tula afiafi. O se tasi nei o wala me whai eo na tātu wo i luma o le atua. O le whai loa atu lea o i tātu, o tātu tangata moni. Ai maisi ai. O le mea tasi o lo langwa tasi ai tātu umaram. O i tātu o tangata angasala. Pau fo i leo le awala e lo tātu whaamanga loina. O le tau watu i le atua o e maa o tangata angasala, iona luma. A whailai le mawhai ona tau watu i tātu lava o tangata angasala. E whape whiala o whaamanga lo i tātu i le atua. Pe a whai tātu te le whai atu, tau watu, tau tino atu i le atua, o e maa o tangata angasala. O ala mea a whaamanga lo i le atua, pe a whai le kaukua. E se isi whaupunga. E le mawhai e le angasala o na whaamanga lo le angasala. Pe a whai e le mawhai o na tau atu ma whai no atu. I le atua. Mai se i vanga nā o whai no atu ma moni mawatu i le atua. E pei o le moni maua pe telu. A pe telu. O le awala fo le nā e tātu te mawai. Whaamanga lo ngalo tātu tua mo i tātu. Tai tasi nei whawhitauri. Ona o tō tele o tātou e fōringa lua. E pē tū feisi le ngana Peritania. E ese fōringa whamu atu luma o tangata. Ese isi fōringa o nanai tua. O te manatu o le mafu anga le nā o le tele o le mau whawhitauri. O lo o tutupu i aso nei. E le ngata i le lau tele o tangata no lotu. Ai whape nā fo i tai. Niso tai lotu mai kāresia. E le fisiringia. E whape nā fo i le tele o tai o tunu o le laurula. E ese fōlinga o luma, ese fōlinga o tua. E pa i o le nei fiafi. E le lua ni fōlinga na whai ai o e maa ue le tua, e le ai. Nā o fōlinga wha atua na whai ai tātou e le atua. E pei o le moni maua ke nese o tātou uma na whai a i fōlinga o le atua. Mai le mawhainga kusa tātou. E ese uma tātou. E le fōwhanga le atua. Le mawhainga kusa kaka skolu. O le isi au o ngata ua leo o mai e pe teru i tala leo. O le awala tātou te talo ai. E ui lava i winga anga sala o pe teru o ta ua le tala nei. Ai au mai pe teru stasio o ngā petisino na malosi. O le tusi pa ia. Mo oe maa o le nei tu la fiafi. Fatasi ai malana formula po lo na fua e whapea. E le o upo e tau. Ai o le anganga i te talo ai. Kasi le mea ka ua kele mo tātou. Awa le ma tele i tātou le keu o upu mo whamatalanga. Ne ai. I le tā ua le nā. Ai tā ua le anganga i mafu ai o na te talo i le atu. Ai elo o tatunu. O i nā foi. E tali mai ei le tua i tātou te talo. I le kere angi upo le talo Peteru. Pe ona au mai le talo lea. Mai luka e ngā o ngā whaapa ua o Peteru i lalo i vai o isu. Tō tuli me whape atu. Lea li ie. I nā maliu e se ia oe na ia te au. Awa awa o le tangata anga sala. Pau wai o upo le talo Peteru. Roro winga. E le o le tele upo le kalo lo i ele tā ua o le talo. Ai o le anganga i le talo ai. Mai stasi o fai la unga tau ua o te tala lei. A ua te talo na ona tau watu i le atua mea ke mga awai. But also, tau watu i le atua, ia po au mea ngai fai. Ka ua ia le nei whaapunga. Ta ua. E au ngā mō tātou umalau. A ua a tātou talo nei. Lau waku kako mana onga i le atua, lau waku lea, mana onga i le atua. Ai makua whainga ka. O ngā kako tau tino i le tua. Po a kako me ia whai. Ia pēle lei. Ia pēle lei fo. Ia e whai atu i fo. Lua. Whātua tua i le tua. E ui lava i tūlanga le tāla whea ngai.
have faith in God even if it doesn't make sense. O le whaatua e le atua. E te tauana o whai atu o le angasala ni mena. Aisea. A wafo i le ai lewa se vaenga o ta ua le tuspa i o ka whapea mai ei. E le kakau ni tatu whaatua e le atua. No. O le ngā luenga le malo lo le tuspa ia. Mana tala ua au mai. Mō tātou, we have to have faith in God. Ai le ai ama se vaenga o whapea. Au kako ki whakua le atua. O le mafu angana nā ua whai antu ai. E fōlinga o le angasala ni mea lea pia whai tātou te whai. O le o ngā ia tuspa ia, ia whai mea whaalongo maustai. Whaatua tua i le atua, ai mai sai o toimi e fōlinga se ai winga o le olanga, i mea tutupu ai. E le tātou wa ai, ma le mai tau whaare tangata. O se tasi leo au onga mata te le tuspa ia o le nāfoi. Lea fōi o loa atangia le leia le tala le nei, lea kako kalangoa ai. I le vai e pe teru ma le au so. Mo no ken me uma i le vai ma le loa. I le vai e pe teru o le se me o koe. Le se me ma fai na toi fai. Se yo na feta la Yesu pe kelu. Ya kam fai la fa ku le upenga le rolot. O le tala utatu mo ke le nga wawi ana mo. Ma toi. Sa mo mo fa funga mai e tai me luti ai tatu i maftianga le olanga. O le upumoni ale. Mai o tele o taimi e fōlinga o silinga tali seu le wha moe se fōs wha vitau. Ai mai se lanto o lo a fia pē ngase o le tinu. O taimi o sa ilinga tai e fō mai se tonga fitinga. E mapu i ali tangata mai. O nisi o taimi siri o na whainga tau le lang. E ono a fia ai tanto. O taimi ua muta pe ua ngata le sila fia ma le poto. O tuina i le atua i li matamai tai fō mai. Ai wani ngaru. O lo soi fua pea lo tātou utua. O taimi fo i e maasani o la lata ai le atua. Lata mai ai le atua. Ia i tātou. I taimi o maftia. Whātua tua i le atua. E ui lava i tūlanga le tāla whengai. O se tasi le nā whaamana tū le tala lea. Mō tātou le nei tūla fiafi. I le mani nei. A vea oe matangata fo. And be a new person. Whapena fo i antea. O le tala nei, o lo wha au tu e le wala wina lona lua o le au so o Yesu. E a vea me tau tai mata pala o le tala nei. Me o te manatu, o le mai ai o ngai inga a Yesu le tala lea, na toi wha fo wina ato o toai. Le au so e a vea me tau tai mata pala o le tala nei. E a fu ai, o na ho o mai le tala nei, mo i tanto, yaso nei. Ua a vea me tangata fo, i le wha moe fō. O le tana lei o le wha o tanga le tua, mo o mai. Mo sapi ai o mai lava i aso nei. Tasi fui lea au ngā mata ua mo tātou. O le awa o te tele o le tala nei lo tu whaatsinga. Ua vea pe teru, ma le ai ngā tautai. Matangata fō o le tana lei. I Samoa ai. Ma rau whaafonga mai le nei tu la fiafi. O tātou iei nei i māsina amata o le tātou whainga malanga o le nei tūsang. O mo vai atu le tāsanga tuai sa tātou wasaina ma malanga mai ai. O tātou iei nei i fuafuanga amata o le nei tausanga fōu e pe o tātou iei. Mai le tau pe tāle whengai fōu. O na tātou malanga e le tausanga fōu ia mo tātou fōlinga tuai. O lono winga a whai wa fōu le tausanga. O le tau foi o le whaafou i tātou i o ngā pālengi leo me umara. O se tasi foi nā o ngā tāu a Yesu o manino le mai. I le kakauntu whaatia se mea tuai. Ma se mea fo, wai umai fo. O le au ngā. O whaafou ngā i le nei tūra fiafi. O te manatu a lava lea matatoe. Whaapopo. I whaalai au ngā le au whai ngā luenga i le malama. O ta wau na mou anu atu. E iai pele ngā ngā le tu e fisosoani mo i tātou. A vea i tātou. Ma tautai mata pala o le tala le. I so se tū, ma so se vaenga o le olanga. E te so i fua ma uolai. Ma whaalango lango mea umalama i le tua. E mautinoa e tali le tua. Mea uma tātou te mana na oai. Ai le tali se mea tātou te
ka ko ke finga we ina ia fa ia mo ka ko e tali le tua ia wala tar whengai. E tar whengai ma le lei mo tātou. A wai se ka ko ma o ngai wako mga o kari mai. Ai a vene na ma wala ia e tātou te lenda i mea le lei. Ma tūlanga le lei. E o le wingal nā se wha matalanga i peo noa. Tana no atu ai e manu e tele ia whasau o le nei tula fia. Au whafonga ina pau leo se ngā ruenga. Ar whaila aunga ma le au auna ia ua whailo atu le nei tula fia. Fianga le lei le tua ia fa matalolo te lo fina ngalo e mo tātou wha moe moe. Tā pena tili ai nātou le tātou malanga e le nei tausanga ia ua tātou ia ona o Yesu. Mene, wha iu tātou tāpua inga le pese u saunia. Te apo tātou. Yeah.
talo. Nea tu ai, ia e mamori ale nganga whaafitai tele ua whaiwina mātou tāpo inga lene tūla fiafi. Mātou te lofo i mamautinua. Ia ua mahea i na manuia ia fuafuanga ma whaantatau. Ia ona ua e whaantasi ma e fisosoani. Ia mo i mātou. A whai ua iese upu o se ngangana o le tau tamale i lau whaafunga anga ma lau silifanga. Mo i mātou. Ia no le tangata ia e vai ma whaatau wa. Ua mātou wala watu i anti oi. E mamama mangalua i mātou i so se mea. Ia ma so se tūlanga o le tāle whengai ma lau sila mai. Ia whaamamama whaamangalo i mātou. Tui nātu nisi o fuafuanga o toi o le nei a fiafi. Ia mai se ai o malo longa le poa nā nei si o mātou tunu. Ia e tāpena ia a se malo si fo o wanga luenga fuafua. Ia mo le nei vai a sofo o mātou sabaria. Ia tu mau i o mātou lunga o malawa le manuia o le file mu. O le lofa tu noa o oina tu o le tamale alo ma le ngang pa ia nei. Se ia o le whaavavau lava. Amen.
Abela wona ia o ngā. Si pong mani o le kane sia pa tonga ke siona Amerika Samoa. Ma le pio anga o whanga i tua i Amerika Samoa. Pa mai atu wai le tatou sauni ngā lotu. Lawa na beai lama nei ala leo whai mala ba at ngano lo tatou atua. I le tu lai ono. Ia mai se lama o tatou tua asin sina o le lama i malu tāpua i wale ato toa le malosi. Ia mai se po nisi o le maua sauni ngā lotu le tai ao. Ia ngai po i ngā benga. Ia u whaaponga le tātou. Sauni ngā lotu le ne po i a fiafi. Tai o sauni ngā ne fiafi o le sunga le papenga ia pa iwa ala i lua. Lo ngā lua matpatu e a lua. Toi pala wina i po le kanesia. Me tu tisi pa kura. Vi i ane li. Le pengo fia so te inga fo i mana upi ngā nuenga. Ai la ngona pa mo lalo i luma o le atua. Sa o malanga atu i Samoa i o tau nuu mai. Ia o le loa po le alto i ngā pa so ta i ai so ta i ai ia. Lau penga nuenga ia pe lava o la ua ngā nuenga o te dem na o e stempu po e pa so ta i po le upi ngā nuenga i le pengo fia. Ai me maria i luma le pa ponga ne ni lo bala watu e le isui ala mastani e sunga le pa penga. Al sa alo ma po pa pe bili sunga pa penga ga pa ipa. Ya bili atu mai ia le sunga pa penga. Awol pole tai to sa ni atu la sa. Ya be ai le leo fanta wa ai pa ma ponga ta mo le polenga le radio Samoa. E mo muri atu fa ma lo ma fa tai la sunga fa penga nga fa ipa fa tai le lua fa wina ma le lua bala wina ta tonu nga lu mai Hastings nga mai Otara le foto e bala wina foi ya lo mo le lua so i fu la le tino fa sili na le nga ma lo le to nga wenga le ni e am tu atu ya yo lo fil nga lo le li yo lo tali la ma le ni le fa ma no longa yo lo tino tu lo mo lo ma no si to bala wina po nga lu e fa wina le nga wenga le tu ai e le metisi pa ko ya pa ma lo fa tai ba tu fa ma lo ma fa tai lo sa pion pa ia lo ta tu ala ma lo sunga ni pe pa tai tele la ma shot no tu sa ko le so e na to la fa nga wenga ya e le i tau mante la la tali mai tai to ol pol le sa ni atu le sa mi ia le ri mo le to fa ma lo ma fa tai lo sunga fa nga ma lo ta pena ma lo sa uni fa fonga ma lo le tno o fa longo le ma tango fie au na mai pe au ta ua to ma tau vinai lo tanto so i fu fa le nga ya mai se le o tanto ye la so i vo pe puari lo o lo lima ma sina lo lo po ne tau sanga ia sanga bi ia pe le ni le fa nga ina pe o lo to so i fu tanto wola fa le nga tap sai nai tato ia tato fo la o to ne tau sanga umi tato sa lia lo o lo lima ia sanga bi ia pe le tua ya no fa le ni ia pa pu lo pe le lo so i fu au ona le ni tu malo na pa unga pa tu le utu ia mau pe le malo si tino si le nganga ya lo ma pa tu ya lo nga lu e lo ka ne si pa dia le ni a fo ni nga benga an wo ma mau por kala me si lo ka ne si ne to san fo sanga yane ayo tai to i fo manu ia manu ia fo nga o ma lava ai pa tai mo lo tali mai ele taimi no bala au tuai ia o tuai tau no mai Samoa ia ele pa so ta ina ia pa time sang bi ai pele ni fo ia tu mo to mala ne fia fi pa iva au ni a pese tu le ala lo so i fo pui le ni ia pe no ai ma pa tu a no no fa lo me si lo ka le sia ta po io fai va ne fia fi mo ni a te lo fanga ia manu ia fo i mano longa nei po ta o ena pa ni ne ni nga venga pa ia so tato filo bea ya at fo ne no ya mo fo na yo lo anga ma lo tunu me su ta wa inga le nga tai le si lo e ka le si pele yo lo fil ngalo ya pa lia le ni tai ya mo le ngang fa tai sungo le awa o sungo tai tu
I whaaftai fo i le avanua. Nei o ngā ruenga whapene. Ia e kako ki whelangolongo mai. So tai o le ali taimi mo le aso. Tai lama. Ia e ngona le whaatau wa fo. Ia e tani antu tūlanga pe o na siringi ai. Ia o ngā ruenga umai whai moreli. Tai lama. Ia o ngā ruenga whai mausesi. Maria Ia lau. vi le li i whaonga e no le soifua mo le tāntu ora. Tai. Ia au nei ia te ia. I whaaftai fo i le avanua ua. Ma ua le nei fo i maka ngā ruenga ma le nei e ka le si. Ia e pe o na ia ili nei tula fiafia e alofa tele si o mātung tanga luenga mare kāre si ia po o lako whaalongolongo mai pere o whaalongolongo mai ia e tatun ia e lo soi foro tātou utua se meo e so se meo ia i alofa tele fo whasau sau ngā si o tātou snu me se lawa nei mātua so se tafore la rolani ia i ere manui o le tua ia te utou i whape fo na mo le atu lo whaanga e lau sunga taitu lo tu le fo e tūlanga o tiuti ma whaivole nei tula fiafia ia e mori atu fo ina ia maro whaanga e lau sunga pe fo i whalitua e awhile o ia pe fo i alamu whanau ia masi atou fo i a kare sia e ona whaamuri e lea o se nganga ia e mori atu i maro whaanga masi o mako ainga ngai o ma ainga Samoa ma i ngei ma whafua po whela ia pe a whai o mau mai nei whaasalonga ia le nei tula fiafi anga le lei tua ro mai na fa muri anga mo tanto so i fu le ola ma malo si le tino e me se fu so i fu fa lenga o lo sa tanto sa idea i lo tanto tua e fa ka kele fa o wina tiu ma fa o le tu la fia e le anga le ma fa muri anga le tu lo su e le ngata so i fu fa le tino ia me se fu so i fu o ma fu fa mo lenga ia e tawata i tiu te mga le tu la fia ia se o se aso ka ko fu ma ta ro ma fa ka ko kala ia le tu la fia ia tu fa so i fu ia ma fa te la tai mo no pa nga pa nyanga pa iba pa so i fu
se pongmalia na kane sia e manglia Wesleyana me tisi mai o tau Yesu lo wola ia pai mo oe David le mai su wan mara minuto wa te ai le tu live pitu tau tua de Radio Samoa su lima i vatoru a mo pa tal vatu ia lo sina mai Melabet pena po ia tamali i Freton ma lola pat mai pena po ia epa lu telu malainga ngata lea o ai foi o isa tui baiti ya ma lola pa time up to mai mo ke sita lo to mau ya malainga pe po ia fili le sa ya pa dar po sunga to ina ya tu tonga le ota ma pa tu ya silika lo fa te atu pa time up to mai mo ia foi le tofi tu lai mai ya sunga to ina ya mo le lo tofi pa wina ya masfoi ya wo ya mulianga tele lumanai matua ya la lofa tele atu lumanai ya mso partua ya ngai pinka o kai kai o wasapo lofa tele atu mo o le uso lumanai matua manopalo ya siasi mai foi ya le ngalo o afe mai tanto eva ya te nei pa tai mo lo anga lo patele atu mo le to ma tanga mai sunga to ina tu tonga le ota mar pantu ya sirika nei po e pia pa tai ma to mai li o ainga fane tanga ai ya maria po le atu mo to sa pati ata o America Wilson nai mo le ainga pa tai pe po ya fale nose ya ma no la pa tai le ngata le o lio anga ese Matiasi ya malora mana mapto mai ora ngata leo o nisi wa maro le tunu ia ke o misi ako ai foi epnes ailo ya malainga pa aptai mato mai ya lo pa pois ya o ya rasta barbatua i West Auckland lo pa tu malora bare pa mai uso mia foi panga ne pia pa aptai welcome back lo pe ngon te akono le alali anau tale ma ya ma no la pa aptai malang manuia ko mai Samoa la pa foi ya ngai foi ma no no ni se pele ma tanga ya mai se pele nga ngole ina yo tato ai nga pa aptai lo tato pe lo ai le alali anau tale ma pe foi pa tsi ya sa pa tama no falo ma no la manuia ya minister malo le tulu ya so fa malo ta to ri su ke riso pa ta lo fa tu so se mo tanga sanga se mo to malawa ta ri fa pu ma pu si o to pangan malo le tulu le va foi le ngai sa le ma pu to ta to ya tu so nge foi fo tanga malanga tua ya pa tai le tua ta to bana langa le le ya ta to ma pu te le mata ngo fio le tua lo fa te le so se mo tanga sanga se mo to malawa au kilani manu tutua o atu no o mamao ya pa mano longa ro tatu tua o ya lava fo mai pa yantu pa yane pa ifo ya mo o manosi tatu te nga mo ya malon ngalo a lofa te atu mo to pa ni le ya pes senga be ya pes senga pa le nganga fai ma vai manua ta oto yo tinga I lunga lo moenga
Moe
Nere ie tau si mai si pongmani o le ang pape aonga mai si o tātou tunu pa mai atu ai le Paul Kalambe. Wa si singa I motanga se ngase be ia pese pa le nganga pai mai malua ta oto ai o ti nga I lunga lo moenga. Pe lama se motanga se ngase moto malawa lo pa ta oto li ai le ngata iau te o neo atu no mau si le fia le li me uma o lo pa tu tua e te mano lo ai. Lofa te le atspa pongo o tātou programe wa se singa I mautanga singase I la sa o mua. Surui pa birute o na tāna o le tula vanu tāna vanu tātou programe toi whaolola le urua I lofa tāne tu la iba ia tātou toi programe manu malo le upu moni sai male pa mo e tātou lo muni manu le tātou tino nei vai ngale fiapio le sa le saipa February lua o lua lima toi pata lofa tuane tau tua ale radio Samoa so lima e bato lua mo ta lofa lava ma lofa ma nosi ta po inga le ne aso wai fuatu le lai lona no fuanga tu mauto yoso e le aso ta yao il fa ma oni o tātou tua. Mora tu fa ma loma fa tai le atolo tātou no o lava yalum fa na o esa fa ma losi ta po ina. Ia le ri me sola po ngala pa ia le tu pena ino launga so se fa pa tau langa tau suina le vai o se fua wan ia nganga mo ia malo ma lofa tai tala tu tātou leina pa e nia so fua malo le tano tolu pitu tasi lima I batoro numero ia wala au mai pa mnia lo wasa soifua ai le au natu tātou programe ia tāne tu lai valu nai po el tātou apia po linga le YouTube channel ia mara tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz mau wale ia nai mano tātou leina ia ai le tāinga valu tātou programe toi paolola le urua ia lopo. Alleluia,
Ua so'ona oli oli nei lo loto ya Yesu. Ua ia faula ya te au, o na me pese fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli ai. Ole tauta tonga e la au la uala ua whaine. Tanu lona lo whaia te au, ua mua mea lele. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Yesu lava le pongai, o laura mi o fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli ai. O hei la leolanga nei atoa le atali. O lo le tofi elelei, o lo masali. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe nganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli ai. Sibong Maria le sina o le pile mu wasa ona ole ole nei lo loto ia Yesu. Tai bitu le mai fa minute ona ta leo ole tu la balu. Tai minute au natu tato programe toi fa olola le ua ia lofa. Patal patu ia Selina, si osi, male no foalo. Ai ngali ia lo patu, pena po ia sa pune pi mre ainga. Sunga ia sua. Bili fiti, patu ia Maria no foalo. Istamaki, ma no lava. Pa ma losi ta po inga le aso. Mario pa iwa sua le ne fiafi. La au, tua au toa mre ainga, lo patu, Paulino, le doa. Ya, alo lava whaatai, ya, ni sport maro le tunu olo wa penan ma puta mai i lunga le api o Paulinga, e marunga le YouTube, tēnā alofa tēne atu. Ya, ta tonu olo marian maro le tātua tunu, mapo atu i maota manlawa, to mori wha malo mara whaatai, le whengo fie, o maso e ono launga lue, o tu leo sā, o a tau whaanua pesasi, lo pinngano, wai whengo fie a, whailau whai unga se o lotu i lea sā. Ya, le ya se pat se tal. Ya, lo patalia na mai le tua so fo mo lai taito. Alfa man losi esel man ya. Yo le va pe te bala o tu peta lai mai le tua. Se o le sale ba ku mangwi. Le talia le ni te mi te tal wai o bala o tu. Ya tanto fa man losi ta po inga ta se le aso e. Tanto te o tu ai u fale mal malo e fia ta po i male fia tu fatasi o tō pinangalo mo tātou loto ambel vi inga i lea tua wono mea matawana vi inga o mea sili e ia sau nia mo loto sa i fōmano tātou wono i lea vai aso e ona i alum whanau i ala vi inga i fō i lea tua e whamalo tani mano lea tanu whamalo si tāpo inga i lea aso i ala upenga runga tutofia lea tua ma lora tā pena ma lora saoni fionga pa ia lo tātou tua sulu i o tātou vai o le mama lama i o tātou. Wala, ya ma no lama wha tai la tau lungo le ala, ya pe lama pai atu e le whatonuina, ar pautuanga tu atu i o tafa, a tau wane ele le, ale ai whata whea o re tai, pulu le al kamala loma koa, ya tu o lalo o re wha o ngā ina le telefoni, tele o soi fua o ma wai. Kangi nara ke fongi ki ar ka mare a kari ke fongi, wa ngalo ya ki o, ar ka mare ngai uu yo o au, ngalo ar ke fongi wa peo lau pala au mai, oke pole iai,
koe mōne no tani e pāpā aro tia i maota malawa, ai a tupu spana malawa i lunga le au wala, ia o emsio a inga, ia pēna oe poi, ia pa pēna lama, ai le lama le, on sai se i whaaro tia i maota malawa, kangi le pongi, tali loa, pāko ese lo, ia, pa pēna poi, ia, tātou whailo nai tūla pono, leise si lunga tūla pono, ai ese le mānaia, e matua manino whailo so se au wala, ia o tātou sori tūla pono, mau fo leo tupe a reptoa, matatau sanga, ia, e batu pea, tā ore ro le mole i pāsia mōli, e leo olo se le pia lo ta matau mlo nga vale po ai lai o mai ai, ia o taimi nei, ka mangai pea o lunga le au wala, ia mkua le kapsa inga lama, ia turi ai lo sa o fetau leo ngā tonu, ia tupu whanam lawe. Sa mora tunu e pele loto teito le nā whautuanga mo tātou malama pai mani. Wha moe le atua tātou me uma e whata mala po tātou. Ia lofa te latu maro le tunu manuia wha saunga nea fiafi. Manuia po inisi o ka le sia wha awau lātou tā po inga i aripi le mua le li. Whatarabatu ia tofu ai ono tau tolo mara a inga. Whaptai tele lama lo ma puta mai Utah, St. George Utah. Ia lofa atu mo o tau. Ia manuia po le alo atu o tau. Tofu ai ono tau tolo mara a inga. Mesi lātou umata pena sa pati mo atai au. Whamria le li. Lewa tā pena mai ia le sunga to ina ia to fama o pepe sunga to ina ia to ala manu tofu no le tato por klame to e fa ola le ua ia lofa smai lofa ponga Samoa. E toi o fuaro fatu Samoa I lau whaafoanga li nei a fiafi. Ai mai se lava o paanga masani ale tātou por kalame ua whaautuina o le toi whaola ola le ulua I lofa. Manatu sa manuia tapua inga e wawhainga taulanga I le nei a sa I mahota foi ia po falsa sa whapeon ta laio I le nei a sa. E whawhilo ia tuaile tātou a whingaluenga le nei a fiafi. Sunga I whawhenga inga mō lātou whaletua. Ia meise o awa o mō lātou whaletua. Ngata I lea o le maru o Samoa. O whea lava le mea oro e maua mai ai tātou whaasalaunga le ni a fiafi. Mātou te o whalo whātu ma whaatalo whātu. Ma talia ina mai o tau I le tātou por kalame I le ni a fiafi. Ia, manatu o loo iei fo inisi o lau whainga luenga whainga soroai. Malanga mai atunu mau Samoa, Australia, ia posisi vaenga o New Zealand nei. Whawhelo I atu I lau sumai, malatala au mai I lunga I aukilang nei. Ma wai tātou mawhutanga I le nei. Asa, ia, e whawhelo at fo I le sunga I le li au hao. Sunga I hataito, ia awa alo tu mai le foi, wa whai fo I si loa e le I mawhuta ma le au auna, ia e whaftai le atua, o lo maua pēle so I fua lau lei le sunga le au auna, ia e meise le whaletua ma le no foalo. Whawhelo ai whapitoa mo I lātou, ia e meise o le pūlenga le tātou le tio, Radio Samoa, Sulu lima iwa tolu a mo e le whangaroina fo I a whawhelo inga ia I lātou o roi tono ai o maota ngase ia o tonu fo I roto ese e mana tua lava o tau e tātou po kalame I po oma tau lava ina ia whamanuia le atua ia au e whafonga mai ia po e mata mai mo mai foi I le tātou por kalame I le neia fiafi tia fo I e whaatalo whaatu I le tātou whailaunga I le nea fiafi, o le fufonga le tuspa ia le nea fiafi, I le susunga le toe ina ia toala, manu fotu whao whanu. O ia lea o le whailaunga le tātou por kalame pe o na utou masani ai. Tau na ia whamanu ia ne tua na au auna, whaalua mai lea ngang, ina ia fola ma le whaingofie, ia se vaenga le fionga le atua, e tā oso ina I fo I ro tātou o langa whale nganga. A o tātou savaria le amatanga o le nei fo I vai aso. Ia te talo I le atua Samoa, whea lava o mea o e mafuta mai ai, ia whamanuia le atua. Pisia fo I lau whainga ruenga masani sunga ia fiu, ia whapea fo I le sunga ia apuru, ia alo whaatautolia fo I ngase I tonu maota malao.
mātou te mautinolo o tū tā pua i matalo mai, ia whaamanuia le tua. Ia, talo i le tua le nei a fiafi, ia whaamanuia Samoa, fia lava le mea o lo e maua mai ai, ma e tapua i mai ai, i le tātou porkalami. A whai fo i e fau ia te oe le tātou porkalami. Ia, manatu i leo le tei mua nei, ia la whapea o le tātou mafuta i pe tei mwhapea nei, i po a sata i tasi. A wale so ino le tātou porkalami ua wha autuina. O le toe wha ola le ulua i alofa. Ia ai male ni, pulenga male ufai ngā luenga le tātou porkalami. Mātou te whapea tuai Samoa, manuia lau tāpua i mai, manuia lau whaafonga mai, malau mai mua mai, whaafitai. Ai au la tātou mai tātou pese, ia ona whaile le tātou taru. Se yo tātou talo. Le tua mamanai. Amen. Le tua pa ia. Aftaisu. Le tua foa lava lava fio. O le pule hao le langi, male la langi. Amen. Yesu ke riso lo mātou o li i, malo mātou whaola. O le na ia whaiel tau langa tō ngiola. I lunga o i Kalevario. Amen. E mō mātou tangatanga. Sala, ia tō ai male mawhitanga, male angang pa ia o lau fio. Amen. O lo whapeon tau tō rua mai mātou ia so uma. O le nei o langa mātou te o lai. Whaftai tapai le nei a fiafi. Tai mai le soi fua o lo watu no. Mātou te whaftai ai lau fio le tua. Ona, ele ungu lava lau fionga. O lo tau mwhai lava lau ofai ngā luenga e whai loa atu lau whiri ngalo. Ia wā lava se whaasiri ngā mālosi mo i mātou. Tā pena i lo atu o langa o mātou o langa. E whaatali le aso e fo i mai oile matai. Mātou te whaftai lau fio. Whamanuia i tapua inga Samoa mai mo mai. Ia mai se o ro whaafonga i so si turi manu o le nei tawhai o atu iai. Ia le porka lame o le nei a fiafi. Whamanuia fo i lau o nei a taito, tūlai mai foe. Ia wahale wha o maino tiuti o le nei fo i a sa. Whamanuia i lau. I lau au na whaapele a inga ma le no foana. Ai mai se o le pūlenga ma le au whainga luenga le radio Samoa. Talo i lau fio le li ie. Ia whamanuia fo i lau au na ia toala. Fotu. O le o la whaapea o na fai mafofonga o lau fio e ala mai aise a fionga mana mai lau fionga mo i mātou tatalu whaalua le nganga lau fio vai lava le tangata ma whatau wa ai mātou te mawhaia me uma pe o la paulu i le mafuta mai o ia te mātou te taru lau fio le atua whamunia na i o mātou ta māmatina mātua lau o whainga luenga tutofi ai le ngata i lea le li ie o i lātou o lo
Maua tau tino I mai, whaina tāle soi fuanga. Mātou uso fo I o le to ese le atua. Mātou te manatua I la tau. Tāle fo I lau fio, tā pua inga Samoa. So se whata whai tau langa lele I e whaamanuia lau fio. Ia o mātou talo le nea fiafi. Whatasi mai oi, mafuta mai lau fio. Nganga lau fio manuia I le nei por kalami. I le sua fo Yesu o mātou wole mātou talo tuai nei. Amen. Ia ole a pasi atuloa I le tātou whailaunga. Ia wale so ongo le tātou por kalami. Ma le whanalo, whaftai. Ia manatu sa mo le ua. Ta mua foile. Sunga to ina pole usa o neneia to fa. Ia e ala foile. Whafilo I ole. Pa ia manu mamalu sa mo I tuli manu ma te whaafio laulangi o lo no pia I mau mawai. Ma yonga maunga titele o lava. Ina yalo ma whana witi. Ile ngalo foi ia. Pa anga ia ane nei foi whaasoa ia fiafia o sate itas. Evi ia I lava lea tua. Lea foi na le mamao na whaalongo atu le manai au fautuanga sunga ile. Awa o ia teito o lo whapena o na tiuten nei tula fiafi. Ia o le tuli lava le saonga le mua. La ua le tuli o le tātou sa. O le manatua o le tāua o le whamitalanga le sunga ia teito. O nei ia la whaila ia lau susu e ngā lea o uli. A la metala noa fo ile la vido kōma tanong se sausu. O la e nālu nei la uli ngā ruenga sole. Ta umana utulan ta avale I le pamu. E whamai alu esero ma le pamu o la eva ai tua kilia sole. Peo le emo le matari sau ta avale sa wale tu. Wala tila o le tu o na ia. Ma ia tula isia o le na matana no ma tua I ta avale ale fatu. E se le mana ia ava ai le leitu uma o fori tu lia lo nati. Ia le upo e a fua mai so tātou. Atunu o Samoa tātou te o malawa I le wati leila le puru foi le pia le rana paterena ia. Ia ia ile tua manatula netula fiafi ia mo le fasawina le tātou temi. Mo I faafilo ile ai ngā tua le tamale alu malenga ngasa mafutaina la tātou por kalame manuia I foi lau mai moa faafonga mai Samoa ile netula fiafi. Mai se fo ia o nai ainga fo ia le tātou por kalame ia o asia tu ele malanga sa wale otu ia I whaanono ang ia tauna I haile mana wha maise o le tua I a inga mau pele maise foi o pa anga masani a le tātou polo kalami ia o le nei la tula fiafi ne ingalo a fie si ona wau tulanga foi ia o nai au ona foi na suile sema au to se ai foi le sunga le au sunga ia teito ia por matua tau langi foi ma le fale tua ma le no faalo ma nisi o sui le ekale se yusunga fono ia le na fa manu ia ina sai America Samoa asia ne ai foi nei a inga I polu ia a tonu na asia foi ia nisi a inga sala fai ia le to itali mai e ta tonu nga pe o va tu le fa sale na malanga sunga I la wa ia teito ma fale tua se vi ia le tua o le ata va ia le manatu e fa ingo fiele alu le va lele o lungo le vasa ma to itali mai ia e sa tapu au ina I tātou ia au mamana o le atua le mai perfecto I se ia lima iwa whai upumumua e le upu ale a au Yehova vi ia le atua ia e whaaftai atua I fo I le sao sunga ia pali lafu ia sa suia le sema ia sa ia whata sema sunga ia sau seu le sa whilo ia toi fo ia au na fo I po alum tam whanau ia o le nei fo I le tiolo la tau fita I tunga whatasi ia ma le sunga I matua taulangi a teito e vi ia I lava le atua. Ia o le te talo whaamanuia le atua, te tala lau whaafonga, ma ua lava ia na ni au auna, ni u ngā pepe, ia mani tangata whaatau waa, ia e manatu e mana lau whaafonga mo se vi inga o le atua. Ia I siri o na sauni ai tātou mo nei taimi ma so whainga tā. O le tusi wa maua aise ma whaufonga ma te fia whaata waina foi, ia ni nai soa whaitau po nai foi upu, pena o se furu fai upu le au mai le vaenga tau whaiu ia o le tusi le ale mātai o evangelia mātai o lona mata upu e lusu ma lima ia o lona fai upu e torusu ma le tasi o le ama fai tau fela fulafo iai whangata ma le fai upu e torusu ma le wha ia ona toe si ile ona ma fai tau fai upu e whātasi ona mata upu lava lea se ia whangata ma le fai upu mule fāsifu ma le ono na o se furu ala laina ia mate fai e leo iai lau tuspa ia iau ruma e leo tu ua fo ia lau whanau lau telefoni lea whaina lea me se lava ia ona i pa anga so I fua matu tua o ele lava I manu ia e pi o ile maua se whaasiri ngā malo si po kalame ile ngata o le leiti oi au kilane ia o isi fo ia o nanga pi o Australia manisi tu stete o ni usila nei ia o afionga pa ia le atua whamanu ia le atua I lau whaafongafonga ma te oi losuma lima
Ona fai pe tolu suma le tasi fa ngate tolu suma le fa ona to sifi le fa suma le tasi se ia fa mai al fai muli muli o le mata upule lu suma le 5 fa manuia mai le tua le fai tawina ona fionga pa ia pe a saula tali o le tangata i lona mamalu ma le au angelu pa ia uma fa atasi mai ia ona ti ai le o ia i lona nofo alii mamalu e fa poto ina fo i ona lumo nu umalama ona tu ese ina lea o ila tu e ia e pei o le leo mamoe ona tu ese ina o mamoe maoti ona tu ai le e ia o mamoe i lona i tu tau matau a o oti i lona i tu tau ngavale ona fai atu ai lea o le tupu ie o i lona i tu tau matau wai o maia o outou wa wha manue ina e lau tama ia fai mo outou tofi le malo wa stau nia mo outou a o le i wha awai ina le lanolangi. Vai upo e whaasu ma le tasi leo la ufai tawina. Ona fai atu fo i leo o ia i e oi lona i tū taunga vali. O tō ua whaafano ina. O ese atu ia i a tea u i le afi e whaabavau. Ua sau nia moliti a polo mana a ngelu. A wana o fia ai tau te le i avane ni mea o te ai. Na o fia inu, ai tau te le i avane ni vai o te inu ai. Sa fai au matangata ese. Ai le italia hau e o tau. Na o le lavlava, ai tau te le i wha au fuina hau. Na o mai, na hau le whale pui foi, ai tau te le i asia hau. O na tali mai ai lea o i lātou foi a te ia, e whaapea mai, lea li ie, o ana whea na mātou i loa ai o e ua fia ai, pe fia inu, po si tangata ese, pe le lavlava, po o mai, po i le whale pui, ma mātou le au na atu i ate oe. O na tali atu ai lea o ia i ate i lātou, e whapea atu, e moni, o te whai atu i ate o tau, a wana o tau le whaia i le tasi o e au pito i titi o i lātou nei, o au lea ua o tau le whaia i ai. O na o atu ai lea o i lātou nā i le sala e whaavavau, a o ea mi o tonu, e o atu i le ola e whaavavau. Amene. E sena matango fiole, o le nei mata upu e lusu man 5, ta tala lava fo mata upu le lusu man 5 i 10 virgins, ia po tau pou fo ia e popoto, ele wha pia e vale, ele to 5, a o le ata le ua, au mai ele tala wha fata o to lea, e ta tala i lava mata upu le lusu man 5 i tau pou ia to se furu. Wa tau vale a ina le to 5, ona na avea na ale, sua hu una i le fangu, a le vaenga lea na viole au wata mamai pol au poto. Lea na fita ya ile, alu watu ole fato a whaiawa. Ama ele ngata na tumule, sua hu le fanu. Ana ave ma le wha leo leo. Na la tumbo moe umafoi. Ale mele antu, wa lata le te mesa ole fato a whaiawa. Ya ai toi, aisi atu wa pula, la ngoto ale la ole wha moe la to mori fang. Ya e whamai la to, ne ile lava i tato mo o tu, ai watu e wha atau. Si tama ia va no ale na o ese atu i whaatau. Ai tu i mai loma saule alango saule fato a whaiawa. Amen. E ele langona e tai whapena umafo i hale tala le sa ma whaitawina. O leo te nofo te le loa i le uso au ona nei wale fo ele 11 malanga me siono whale tua i le malo tele o Amerika. I nei tausanga pe lua talu na malanga i le uso nei. Whaalua whona o wari Amerika lua fisu fitu. A le fisa au toi malanga i tausanga le ntuna i atu nei Amerika. Na o manatua au o lau wa ayo au kilani ale tele o tangata i ta o le au homeless. Ina ua o la asia ia o le fo i whaafonga mai leo na o whaanongo atu o whaafilo atu sunga ia teito i le au iutale mai mo mai. O whaapea o au kilani po mātou fo i nei au kilani ma Australia lea matua ato o tele i mea ia ta o tangata a isi po tangata mana o mia fisosoani le au wala po le au homeless. So e le tai o na mose kuata o tangata aisi lai o iuta, taimina mātou ta whawhao, ailo uwai aso muri, o atu fo i nai Las Vegas i whaata whawhao tu ema mātou drive sole, mātou wa i onga whale i o le au homeless, e no noa i lava nei a latou ta i whautalani, talo whai. O le ema natu i nai vahenga ia e momoli mai le fina ngalo le atua, na ofia ai, na o le lavlava, na ofia inu, na o le fale pui, na vea umatangata ese. E whamaia, tau te le iloa. O le ala tala le mata upu nei, e ele tanto nunga a whaile le lau whaafonga.
E ina i vaenga mana na ia wala iuna o oto mai na alfa upo e torusu ma le tasi o alfa upo e torusu ma le fa le ato e sifi atu to lolo fa afonga alfa upo e fa tasi se i fa mai alfa upo e fa suma le ono. Ona ia ina i vaenga mana na ia au mai. Ta wona to e usi le mai lau fa afonga. Pe a saula atali o tangata i lona mamalu ma le au angelu pa ia. Uma faatasi mai ia, ona ti e lea o ia i lona nofo ali mamalu. Lea ua ai loa mai lava e leo se tala whaangongo. Pa anga ale toi whaola ola leo dua ia lofa. Mai se le mamalu ma le pa ia o Samoa le au keu siano whaafonga. Lea fo ie. Ele mai ani se o sauninga po ia ni pai postari sunga I whaafenga inga o lo whaatino ina mani fonga no tanga I tutono ala mamonga pa ia. Ta po inga ne ia sa fo saunia tu fo ile malo tele tai au le songa fua matou ia ai sa pati pe so sai fo ila to I America ai manatu o le matu wa fa manatu mai lava le tu stala o mataio le taimi le ilu le taunu mai po le talu manai e le io o le taimi le ai tala mai mataio e a fio mai ai le fa masino sili e no fo ia lona no fo ali mamanu le pe ona fai tawina le fai upo e torusu ma le tasi. Ona famaile le fai upo e torusu ma le lua. E faa poto ina fo I ona luma onu umalava. Ona tu ese ina lea o ilato eia. E pei o le leo maamoe, ona tu ese ina o maamoe maoti. Amen. O lea lavata ato te hola e pe o le male lenga fo ilea Yesu. Ia po le matai lena. O maiana au ona famaile matai. Ele mea le o tupu le whanua. O le na mata o atu e sele mai le saito pe sei mai le saito. Ala e mai le la au lai fōringa tu sa pe o le saito. O le ala ua o au na le sauni o le alia. E whamaili e ana matai aua. Aua le se ia langa ile me tupu e manunu wa ile le te fue. Ia ma whape na ona a whaina le tupu le saito. E whamaili ala tala al matai. Tu upea ya e tupu lua. O le soifuanga la le te soifua mo o wola I tātou o keusiano. O le leia ma le leanga le ae tūpurua. O le ata o le saito ma le titania. Ai, o le fina ngalo a lofa o le atua, o fina ngalo o le atua, e a vea o se titania I le tuanga vale, wa o le taimi le tupu. Ai whaafetailo loto I se atua, e wha manatu mai mo I tātou. E le tu mau I pea le ola ma le soifuanga le tātou te sapi, ma tātou ai nei, pe o upu masani fo o e vanga wha asaunga tama I ala tele, ia le alava tātou te eva le lau whau malu. O ane ngalo, o le ola o le mea no. E pule awa o le atua, o le luma na I le tā wha masinonga. E ui o le wha ahaua wina pea le wha masinonga su e le langi. Le ana amataina mai le tasi valu, wha. Le lai au mai ale foi upule torusu ma le lua e wha poto ina fo I ona luma onu umalava. Ona tu ese ina lea o ila to e ia e pei o le leo mamoe. Ona tu ese ina o mamoe ma oti. Wha poto ina e lea tua onu umalava I lanu mangangana o tangata anu. Ona I lolo leo le seito ma le titania. Ea e pelo ngia I tātou e lea tua. Ma oso ua wanoa ona e susu e le numera, tusi lona whana a mose. Numera e lusuma le tolu anona whai upo e sfuruma le iwa, whama ile atua e le se ta ngata une e pepelo ai. Le atua e le li liu, pe fo le e peru na su tolu whai upo e valu. Jesus is the same from yesterday, today and forever. Amen. Ia al malaki fo e tolu anona whai upo e ono, whama ile atua o au o le atua o te le li liu. Le ala leu te lea, te le wha au matia ai o tolu whanaunga ia kopo. O le fai upula e toru sunu ma le toru. Usi le whaafonga leo le ato e whita wina le so ina mai. E ori ole ia le loto mai te tau fwona e fia. I se atua e tau mamao malongo mamao ma i ato o e mau. Le tangata o lo maua le mana vaola. E le tu mau le ola o le luma le whaamasinonga le atua. Mai le isi e solai. Whaafonga le fai upa e toru sunu ma le toru. Ona tu uai lea e ia o maa moe ilona I tū tau matau. A o oti I lona I tū tau wanga vale. Le ata o le whaamasinonga le ua fofola mai e le atua e tā pena iai oe, tā pena iai iau. Sau ni ai fo I tātou ma tātou whanau, tō te sila fia, ua lava ia le mori mau le wha ai loa mai e le anganga o le atua e ala, I le whai awangilia o mātai o e tau mai ate oe, e matua pele mata ua, oe maa uma I tātou uma,
i le fina ngalo alofa o le atua. Ai sea, le anga o oe mau o se vaenga o le atua. I le kene se nae, e lua alo na fai upe fitu, o umona fai e le atua tangata i lana fōwhanga pa ia i le fuefu. Wa ta atia mai le tangata wa atoa le leire fōringa a le mele tu, i le se ola. Mai ona manava leo le atua i ona ponga i fofonga, o le manava ola, ona a mea ai lea oe maa uma i tato uma matangata ola. E le te taulana o mita, ma e ori, o oe maa u le kerisiano, le atali i o le atua, o i tato o se vaenga o le manava le atua, po se vaenga o le atua. Pa mai lan fai upo tolu suma le fausi e lau fa afonga. Ona fai atua i lea o le tupu i o ilona i tu tau matau. O maia, o tau ua whaamanuia ina e lukta mā, ia whai mo o tau tofi le mālo ua saunia mo o tau, a o lei whaavai ina le lalolangi. Amen. Whamai o le mālo ua uma, already prepare, le te ona whamai ia Yesu, if I will go and prepare a place for us, I will come back. E le se tangata la le atua e tala pepelo ai, ai o le aso le toi fo i mai Yesu le ai ma se tasina te sila fia le ai toi mori maua Yesu ia i le matai o le so mai le matai o lua lima matai o lua whanon fai upe tolu suma le onu fa mai Yesu le aso le loa se tas mori maua Yesu fai pule tolu suma le onu le matai o lua wha e o lava i se a ngelu e tasi o i le langi le ai ase isi e loa na o lona ta malava le aso le fio wha alua mai le aso le vi inga, le aso le ori olinga, le aso le whaanene enga, ma le alanga e tasi e pa ia o ia mau au. E le au whaataritari whaatuatua, au le aso le wha malu, ma le tangi au e, ia te ila tau o lo avea o oti le tūtau o ngavale. Whamai, o le manuia, o le nuu, ua uma na tāpene ina e le atua, mō lana whanau mai lanu mangangana ese, le i tupu, le lumanai. O i la tau, ua wha manuia ina, i lona i tū, tau matau. Wha fonga lea leo la, toi whai tau, sautua lasi na atu le, usa ona neil whai upe whasu manitas. Ona whai atu, fo i lea o ia o lona i tū tau wanga vale. O tau a whaafanoina, o ese atu ia tau i le afi e whaavau, ua saunia mo le ti a polo mana angelu. Amene. Whaafetai ai se atua. Te tauna e mita ma e fia ni tu la fiafi. A whai ona ua, whaatau ngā ina o e satani e alua le aso lua fsanga i malau TV, lua fsanga i ia matala noanga, yaso fai so, wale ise taimi se i manava i foila fionga le atua ia te o le manava le a wha le nganga tangata. O le susu e o lau tuspa ia, ua eva ia fōlinga mamana o le atua. Ai wane ngalo. A tonu amu ia oi pe a whai le tupu ia te oi. Taimi a susu e lau tuspa ia le a whai su e ngai, whanongo ina ua mamawhala u mata si tūlou. Whai ngō fie ia na saurati a polo e wha moe tātou. A whai tau aisi mea pe o tuse o newspaper, tala mai ima o le lalolangi, ia po le telefoni fo iso le e ala ia, le aima se fia moe. E tali tonu mai le sa utala vane ai, pa fonga le atua le wha mauni o la utala. O le matua mamafa ngō fia o tātou lau mata, aisea, e ui mai satani a mai le wha vai, mai le fia moe, la ngai lole le satani, a pupula u fonga mo mata tuspa ia, wa e maua le orla, wa e maua le atua, wa e loa le fuafuanga ma mana le atua, i lou lumana i malo uola. O le ala i elei, le wha upunga leu te fefe i le wha upule wha suma le tasi, i le wha ai unga lau, whai mai. Le au mai le vaenga le tau whai, o ese atu ia i a te au i le afi e wha vavau, ua saunia mō le ti a polo mana angelu. Samoa e mali whanau le atua. E le i whaia e le atua le tangata e pele i lona fina ngalo. O oe maha o le tamatama i mata i le fofonga o Iova. Le angana pa i atu o na auma mana i ate oe maha o le fuefu. O le pala e le ise ola. O na toi maa navale i ai o le atua. A vea i leo tā ua. Mata ngata e fōlinga i le atua. E ui wata le fōlinga wa ausia le perfect bo le good le na fausia ina i le tangata i lona spiritual side. Ai o le lalo langi le tātou te ola, o le tātou wola i la sinful nature. Ai whaafetai le nganga pa ia.
o lo tātou to manga lea, o lo tātou fiso soani siri. Fa mai le whai unga le whai upu le whasuma le tasi. O atu ia o tou, i le sala e whaavavau, ua saunia mō le ti a polo mana angeru. O le aso uma fau iai. Le whaapea o le ua, o nei leo le ato i 5 minute, ta alor whaamasidonga le atua. Ai sau le whai unga o hau ma oe la vea i le itua nga vale. Po le itu le fa mai iai oti. Iai se isi tala tauan fa ingo fiei, ua le oti o le itu o le oti. Le itu o le oti. Ma le itu o le mamoe le fa atusa i le tamai mamoe na fasia. I to tonu o e tena, lo na pau le na au maima. Ma la e le urungali i le fa alongo, i le fai upu nai. E lusu manetasi o le mata upe tolu o tuso kenese. Al fai upe fitu na le mata upe tolu. Na ana fatua ye atama eva o la uala i lau le mati. Ai fa maina to e fasia e le atua le mava ia. Le manu i luma o atamu ma eva. Ai au mai le pau le manu o le ata o le pau le manu le tuspa ia. O le ami o tonu ananga taha le atua. Wa asuruia le lae le mafai. Le mafai o na mango. Pe mangu lea. Le pau le manu. Na kava ye le atua mafaala e le atua atamu ma eva. O le ata fo o lau le mati. O le ata leo lo tata pena ina lava masaunia o e mao. Se lava e tonga whai e ufi ai po sau lava mi o tonu. A maua sa tata ua mi o tonu. Pa angar toi wha o la ola lua ia lofa misi o Samoa na poto malau wha afonga. Ia o le wha rupenga o le ta mi o tonu le wha perfecta o Isaia. I le mata upe ono sumar wha upe ono. E mata ngā, e manongi leanga, e pisipisia e pe o le i o le mai. Ai whaafetai le atua, le hami o tonu mamana, le hami o tonu e whaavavau. O le isi upu le hasa uno, i ere tusipa i arwhai upu lava le whaasumane tasi. O atu ia o tau i le afi e whaavavau. E whaavavau le afi e le atua, ai whaavavau fo i le ola e whaavavau. O le wingo le upu le whaavavau, e le se full stop. E le uma, e le ngata. A eva ai et foina pe alangi le leile ia le tawa e tu inga tai fale o lo nu i po sa vai po upo e te i lo atu le si tu e o le langi bua ngata ai la va ai le fa tu saina la i ai le ola e fa va le ua manta pena i le tu le fa mai Yesu a fai foi o te alu e sa uni se ola e fa va po so tato ai e to ia fio mai ai sea langa lele tini ele tau no por kala mele tua ele se tua no na fau ma tu uita to le fofuanga ona tato wola ile ele se fa moi le ai por kala mele tua e yai de numela tasi mai yai foi de numela fa ai amatanga malengata anga la na le fa mai le tuspa ia o ia o le amatanga malengata anga o le mua male muli o le alefa male o meka o le vavawe o le fa vavau o le tua ya le tu e ale tu la puli le wingo le na upu le tautala ia le fa salamo ya le tu e le uma e le ngata tatou tangata feola ma feoti saule au ngā tupulanga uma atu mabai ia fo le taimi to te whaarongolongo mai ai o le te tala no atu o tau te tei wha mai ia na o tia nafisto ina nai malo a mene sa ia talo whaisto ino teitu wha mai nā luatu lavai le ngā ruenga ai o soro na mai ta le ai masesi o tātou ai ta tau na tātou whaafe taima oli le atua o le ua a maila na fionga mamana o upu mai lona fufonga e la pata iai mata pena ma whaia lau sau ninga ma lau ta penanga e leo se tala whaafang'ongo le langi ma le ola e whaavavau. E leo se tala whaafang'ongo le afi ma le lepa afi e whaavavau. Whamai leo le whai upule e whaasu ma le lua wha ma le mole lava. Toa whaase e whonga ina whai upuna e whaasu ma le lua. Wana o fia ai, ai tau tele i avane ni mea o te ai. Na o fia inu, ai tau tele i avane ni vai o te inu ai. Amene, vi ia le atua. E se le whai ngō fie. A o ina sau whai li wha awa onga lea. Sau wale atua ina wari utino tangata e ala ilo na alo pele to atasi. Sau wa pae le lepa. Po le leprosy. O le mai pipisi. Le mai le tau o le pela. Sau wa pae ai. A le pela a o le savari le pela o na alalanga leo tangata. Unclean. Pe lava o laia. Mai le ambulance fo ina i utuona e wha atafa lea. Moto i sa e tupu o le mena.
O le ata o le wha mai pipisi, ai sa wale atua na liu le tangata ala ilo na alo, pai i le pela. Sa ua whawhanga le tangata fia ai, sa ua ola na au nanga i le manamba o le palapala, e ala ilo na maliu malona to e tu. Sa ua fia talai tu le te moni. Sola ese le te moni, ai toi wha aola le tangata. Le au nanga lenga tau Yesu, wha inu. Ai na, aisi atu fo le whawhine le ai dei, Ioane evangelia mta upo e wha. Aisi atu whaipuna e suma le wha, ma Yesu whaipo e suma le wha, ma atu ai ul whawhine. Ma lolo tala Yesu whaipo su wha le Ioane evangelia mta upo e wha. Ma i maupe ana e loa le tangata le alua te tala noa. Ma le mea lofa fo i fua ina le atua. Se manu o te whai atu, ona e au mai leo sina mai. Mo moli loa Yesu, le la unga ua le manatu Yesu e solo loa, pe sola loa le upua le atua. Fa mai leo Yesu fa pe suma lima na le Ioane evangelia e fa. O le vaina te sau sa ili e te sau nei e toi aru e toi sau pe a uma toi fie inu foi e toi sau a le vai o te avatu ia te o fa mai Yesu ele ngata e puna nei a e o lava le fa avau. Fa ilo ma le asamonga le fine. Ai si lo ma le fine ma Yesu e o lo o le perfetta. Au mai ale na vai ina ia awa ne yo toi sau. Awa fo ina yo toi fia inu. Avatu lo a Yesu le vai yola. O le mea lan whea tua Yesu, o e te alu e tau, a tuk te idoa le ngungur whawhine, te le o le launga whawhine, o le solo tangata na o mai o le ai ona o le launga na mori mau o tu whawhine nei lunga, o le vai ele o Iakopo i sukara, o me le tala whawhine o mai foi, mata i tangata o ai au secret things, e o ai na ia o mea diro leo o tau mai wha mai Yesu, e lima, ia au ava, o le tangata foi na te rua mafuta, i re sa wava ke ia i marfafing ale manga o ia Yesu e langa i runga nei ngai mea whaadiro lilo i arfafine ana manatu Yesu e tau fafine o le pona kein o le ata o le alu a toa i le tua tu uma a ua maua le avanoa e manava le atua usi le leila ta whaalong ne la o maia fa mai Yesu awa na ofia ai na ofia inu ai tau tele ia ro rofa mai ata fa mari fai upo e fasu ma le toru sa fai au matangata ese e le italia ha we o tou na o le lava ai tou te le fa o fuina na o mai na u le fale pui foi ai tou te le yasi tou te le yasi sia e ono le leiva enga ia au mai Yesu a mata mai lava le fia inu tangata ese fale pui le lava mai ono le lei ai fia aso le vaias. Fitu aso le vaias. Lo no winga. A fai e ono aso le vaias. E te tawana e fai ale ngaruenga. Ma le misiona leo le alofa atu. No lea ese le ta ua le wha manatu. O awe ese lo popole le mele. Te le se hasa au fifia te alu le siopi. Le anga o lo popole nga lea. I le taimi leo te alu atu. I matau lia ese le ata mamai o le au aisi le ua yaine. Wono no foi du mo masini foi le talai tupe. Ma nu mo foi to au fale o lo foi le wala au mai tangata ma se leni. Ya ole popole nga na lo loto. O lo latu tu se lima se ne se tangata isi. Ala ile ta la po le lima ta la ila watu. E le o le tali na. Ta telefo taimi ta tu te fa masino ina tangata isi. E le sa tātou vaenga, o le whai au lau au nanga le lei, whai mai le wha matalanga, a le wha alinga na e sumare wha, au nona whai upo e sumare tōru, mai a o au ngā ruenga e muli mai. Amen. O ina i loa o tātou ngā ruenga i o lea lofa, le wha mai Yesu, ono vaenga ia na ofia ai, na ofia inu, na a mea o matangata ese, na o le whare pui, na o le lavlava, na o mai. Ai le hai a se isi na lofa mai, ia te au. Amen. Fa mai lo lea ma le whai upo e whaasu ma le whaafa mo le toa wha. O na tali mo iai lea o i lātou fo ia te ia. E whapea mai lea li ie. O na whea na mātou i loa ai oe ua fia ai. Pe fia inu. Po o se tangata ese. Pe le lava. Po o mai. Po i le whale pui. Ma mātou le i au na atu ia te oe. Amen. Le wa au maia le fe sili. O le fesili a tangata whaaletino. O le fesili a tangata i le itu a oti. O le fesili a tita ania. Aisea, na tali loa Yesu whai upo e whasu ma lima whaafonga o te whitawina. O na tali atu ai leo ia ia te i la towe whapea atu e moni.
o te whai atu ia te o tau, a wana o tau le whaia i se tasi o iau pito i titi o i lato nei, o au lea o tau le whaia i ai. A wana o tau le whaia i se tasi o iau pito i titi o i lato nei, wha maile ma le lenga le langi, o au lea, o lea tua lea, o Yesu lea, o lea ngangapa ia lava lea no tau le whaia i ai. O ka se matango fi, o ha mai lo olofa. A o ha mai o ile nei vai aso. O ha mai o ile ngā ruenga. O e whaia le nei au o nanga i de ngā ruenga. O sa o wha matala ile mātou whale. Ia ile tamaititi, ia onai o ole vau. Ia ole tamaiti tonga, le mātou te whai ngā ruenga. A tolu tolu on tau sang. Te le ala o teimi e sauli tamaititi, alu fa atau mai mea e ta sulua, tu lou tele mana o ta ua tona mo so uvi inga, tu lou lau fa afonga o se lui tau mo oi. Sa warta mai titi o lai fa ati mtimu ta tala lau ta avale. O le mela, o te lei lo wana oso ma le pito i tua, lau te le spare seat, foi lau ta avale o ta sulua, lai fa i tau e lau tu sipa ia, te alua ma lau tu sipa ia, su e te miria e malo lua ni ngā ruenga. O la so tonu leo lau te ana pongi. Sa warta mai titi malei, male meo fasi ma moe male talo o te miti tonga le fa mai o fatu oh sorry o leo te ana pongi ele mfan so lo le la vata tari te e tu ala fu te mai to te sila fia na tu ulo loto ile tua ma o ta lia le fa alo nei o le temi fu na tu o loto mata tala la ona pongi te mina aisa o te le fia tua ta tala o fiwa te e atu ale ui male te mai titi o le aso so o uso tu ta fa mai wa fai ngo mai o lona anko mai anko o le hale taimi ma tinta tala i ona pongi ia o i lo ai le taimi o tala to va tu sa me e lo e sa ulangona wa fa le fa atasi le fa lu o le taimi a lo taimi ti de e fa le fa atawa le ma maula nga ruenga i Tidal Road ile ma mawa ma tu sa ba ai mai la nga ruenga i tu ole o le vaenga fo ile hale vaenga le hale popi malai ola e va ai mai la nga ruenga i tu e tu a fale i malai ola i nga ruenga au mai lai fa ngale le tama siopi na le afi to tono malai o mai fa ta wotu ia lunch o ti nana o te e sa o le mai ti de vatu le me ai to vatu male apain o le me la o tala no sa o te mai fa mole ia o ta o ia o aso ia o te ana pongi to te se le fia le fa pe o ta wina tu mo so vi inga ai lu ia oi te lo le wingo le ana pongi ia pe amo fu so wa vanona e mata le isaia na lima suma le varu na ta o mai lisi ana pongi na famile tua o to wifo mo yo to wow mo to ulu e pe o le lau le fiso ai ngalo ya te o to le ana pongi mongi na famile fa upo ono anga ina lo fa upo varu ia fusi tangata manua fa fanga tangata na fia ai le winga ton wana le ana pongi e le o le umi o le ana pongi o le ta o le na ai le se winga o le ana pongi fo le me faia de me dilo na o ya male tua ile ta ia te ana pongi ai o lo ta lia le fa alo le o tango open na tu lu ta go fo o le fi ile so ifua ana pongi ma te talo e se le power e se le mana no mo te talo au le au mai ile fa u pule fa suma lima o ta fa u ta to fa so ona talia tu ai le o ia ya te ila to fa pe atu e moni o te fai atu ia te o to wana o to le faia ile tasi o au pito i titi o ila to nei o hau leo o to faia iai o hau leo o to le faia iai Samoa ai te mana tua lava ina o tau mawai le mo Samuelu na e ruse fusi leo ta vita mala na wole o na tana le fai pusu fama le fai pusu lima o le mo Samuelu e ruse fulpe a mo so wa vanoa fa mai le fa mtalanga yo na tana ile fai puna su fama le fai pusu ta vita a fai o te oti o wane ngalo na e fai le a mio po le alofa fa le tu se tasi o lo ainga a fai o te ola ia e alofa mai atea ona o lo le fai upu muri na e fasu mo le lua o le momuale Samuelu lua se fulu ona fai ai lo le o le take na na fai ai e tangata le o le wole ata vita wa avato yo na tana ia u e tolu ona fana le ona fa mai lo le fa mtalanga yo na tana ta vita sau ina alu o le wo mona o fana u e tolu o le tali fa mai te le ola e fasi yoti o e lukta ma sau ina alu fa mai le ona to e fita ngisi le mafusi ile mo Samuelu na lusi fu po fasu mo le lua ona fai mai le fa mtalanga yo na tana ya ta vita ia tu ye o vai lo tava ele ngata le ba o ma wa le ba o ata o fa na to te lo ele ngaloi i ta linga po fonga ta vita le o lenga le ala na au na le tali o Saulo o Jonatana
fa mai ona oti leo saulo mai ona tana ile taua ai tangi ya we fo ta vita ma ya tanoi upu fa apea ua mali liutoa ua ma wai o penga le taua fa apea u ia vai taimia o fie tele i lo fa tau tuspa ia pe uni upu fa Samoa o fa ta wina ma o wina mai le ai o upo le tuspa ia o le alanga le na ta vita ua mali liutoa ua ma wai o penga le taua putua sa o le lei lai fa asino le tangi a wema le tangi fano ta vita ia saulo malona tali ua fasia awa Filistia ele ingalo la ya ta vita le tala le na musu tuaila na wo awane ingalo na faya le lofa fa le tu se iso no na aing alu lo ta vita waru su se iso le aingo saulo ma watu la ona na saulo va ia le fanua saulo tanga te ingo ya sipa ona fesili le ya sipa pe ise iso tu toyo le aingo saulo e fa mai sipa na o mefi po seta le tamaititi le apipili le anga vai fa mai au mai sau mefi po seta le tali yo Jonathan fe sa ngai mata vita fa mai upu mefi po seta ya ta vita o hai ha o se uli mate o e manatu mai kwa i fe mate te mu ni mefi po seta wa ma lama le mefi po seta so se tasi ai fa sa ngai mata ngata o ta vita le to yola tangata ai matua to lava fa mai le fa mata langa ta vita ya sipale o na le saulo malona tali yo Jonathan au mai mefpo seta so se taimi au te no foi le la ai pe tau mafa fa afia tu pota vita o le telefone au tau maftanga mefpo seta fa mai o au na uma to toya saulo au na uma mo mefpo seta tangata le ya mai pipi le anga vai ale hale le tali le Yesu o se tase au pito titi o la tau na tau le fai ai fa mai Yesu o u lavalea le fata va ya ta vita le tatangi ona talinga le la tau mavenga le mua le Samuel Lusfulu fai upo suma le fa tala yona tana ta vita a fai o te ola one ngalo lo lofa ya te a fai o te oti one ngalo na e fai le lofa fa le tua i se tasi o lo ainga o fe oti la yona tana malontama ai fa a wau maturi loa le so otanga upu ta ua me ne o tau mavenga le i fa tau va ya ta vita de mai titi pipidi le anga o le suli o lana wo, o le atali, o le grandson a saulo. Kwa manguia, au onga i haidi kangaka le o sipa, mare ko o tele o kangaka ngava ai alfanua. Taimia le atua, ale hale uleo wa amai tau fa ai ua le tatou por kalami. O na tali atu ai lea, o ia ia te ila atou ua whapea atu e moni, o te whai atu ia te o tau o wana o tau le whaia i se tasi o iau pito i titi o ila tau nei o au lava lea o tau le whaia iai Samoa ai pa anga le toi wha aula ola le udua i alofa ma ai lo alofa ma ai le alofa e pio na wha awa o Yesu o polo inga matu la fono se fulu lea wa au mai ai le kene se tau le wha alinga o lona moro e a mata i mata i tusi o le a la o wha a e au tu iai polo inga se fulu ile alofa ona fa mai lole mar fa upule fa sumale ona fa mole lava to fa u de tatu fa so ona watu ai leo ila to na ile sala e fa vau a oea mi o tonu e watu ile ola e fa vau amen o wona ngalo o tala ia o mai tu spa ia oni tala e fa ngua i tatou mo le fa mo moenga le fa masinonga le atua ma le manuia le lo ta oto lo talu mana o le fina ngalo le atua e le fina ngalo le atua Samoa e pele oe le hangana pe fua ma ele ai a ma mana o le atua le faufauina oe toi anga sala le tangata toi a apa mai le atua e fasile manu tafito toi a o le atua e la vea i ai oe ma le ato le manu i to tonu e tena e rife i le sa taulo le mamo e mana le atua e tasi the only beloved son of our God creator Jesus, his name, he died on the cross because of my sin. Amen. He wiped off our sins. Ua mama ia tātou wanga sala. Pei o lana na ia feta lai lunga o Kolkota. I lunga o sa taulo le vao le langi, mane lalo langi. It is finished. Amen. Ua maea, ua uma toto tongi atoa ele, tua lau aita alafu. Mala uanga sala, ile toto pa ia o Yesu. Tauna ia anga le leile atua. Fa mai le fai upule fa suma le ono.
ona o atu ai leo i lātou nā i le sala e whaavavau. A o e ami o tonu, ua o atu i le ola e whaavavau. E lua vaenga, lea i lo tālu manai. E leo se tala pepelo, po se tala i o ole ai o e lo tātou atua. Ona o atu ai leo i lātou nā, nei le tū tau matau i le ola e whaavavau, ma e nei le tū wanga vale, i le sala e whaavavau, po le whaafanonga e whaavavau. Va atele, ma ia whaosofia i pia moe ngā ruanga, ma ia susu o i pia langona manatu, ina ia avea pia fionga pa ia le atua, o se walanu wha maa ave, i lau whaafonga ta pena Samoa, a wai le whai mo i tātou, le nei lalo lang, pe ona au mai foi upu wha maise, upu lapatai, upu wha malos, a mātai o le, mita upu suru ono whai upu lusu ma le onu, wa pe se ale au ngāo le nei lalo lang, ai ma umau, ma whano ai lo tātou ola. Wha manuia le atua Samoa, ta penanga mō, sa uni atu i malo longa o le nei, a fiafi. Mai se fo le vai aso fou, to e tadio nei a tātou whanau ia onga, whaiva matiuti o le vai aso fou, fi ta i tunga le urufafo ma le urufale. Tāpua inga mamana nei o tātou mātua, mai so le tatalo le leoa, sunga i whawhenga inga whale tua i punonga ma e kāle sia SS. Ia whapena ona malu tia i tātou, mai le matamata i te ole whiri, mai se ona ufana whana. Tātou whai utano. Iova a uelo mātou ta mapa ia, mai Yesu ke riso lo mātou o lii, ma lo mātou whaola anga le lei. To ai mele ngang pa ia lo mātou fiso so ani siri. Wa mai ale ngā ruenga o ona, tangata lo ngutu le anga lava, ma le whatau wa e le ato toa. A ua tu ina atu le ngā ruenga mana lo ngang pa ia. A ua te tu la fo ina, fi nau lo nganga mo lātou loto. Na ia lātou i loa le lei le alofa o lau fio. Pe fo na famaile ne mia le alon mata upe vadu alon na fai upe se furu ilo na fai unga. O le oli le alii, o le maa losi le o le tangata. Ma atou te talo e tu ina atu Samoa malana faa fonga. Au ona to tofi, lo lātou fo i fita i tunga le mana vaina, fola fai lola utu spaia. Ina ia li liu tangata ma lātou furitua i le leanga. Ia lātou i loa i ele faa masinonga o loma mai le lang. O le atu la ia i na whaia le fina ngalo, i le ola e whaavavau, ma na le manatu le fina ngalo o le atua ma avea mea i vale o lo langa ngata i tunga mau, o le avea fo i la tau ma whaafanonga e whaavavau. O lo fina ngalo, ia i uma lau whanau i lanu mangangana, i lo ma lo tu mau e whaavavau. Whaamangalo, whaamanuia ma etalia i mato uma. Whaamanuia i pā anga maasani ale toi whaolaola, lulua i alofa i turi manu mata whaafia. Whanuia ina iu mātou ta māma tina so i fua mātou. Tono whale mai whale pui pui. Aio no fuanga o suru wha inga. Mana tua i fo i mapu i whanga lele. Mai se fo i o aio. Tangata mātou tua i so i turi manu o laulang. E o lava i e iai mana onga tu mauma. Mai tu mauma naia mātou whanau. Niso whataunga ina e te moni. I e iai lau lave inga. Le au kerisiano lo masaalo lātou toto no le ino sia ma le ili tata o satani. Le upo lau fionga le tuispaia. Avea lo lātou fi nau atu e le fefe le oti. Ia ini se suruia atile lo mana mai ta pena ai mo le ola e whaavavau e peona e wha i lo mai mātou. Tama, tu mau mai yo mātou lungo malava le lofa tu no lau file mo Yesu Keriso. Ato ai tama ma le maftanga mawhana whana maluanga pa ia a inga lo ufitia i le wha no noa ma le whaavavau ona wala awa le oti. So se mafuanga tama ia tapu au ina i lo mawhana whana mau au mamana. O lo mātou talo lea. E ala ia Yesu o mātou o le mwhaafitai atua i nei, whaamanuia i lau au nei a teito, tiu te whai o le nei a fiafi, whaamanuia fo i pokalame whai o le nei a sa, nuia mai fo i le mahamalanga atu le whale, whaafitai Yesu. Amen. Amen. Oh,
Se po Maria Peter Christ na sai le tali ai nei o ia fa mai atu ai le tato po klame pe pa po maro le tunu u to e pa lola le ua ia lofa te pena ina sunga to ina to fa ba pepe ma sunga to ina to ana manu fotu fa no mori fa maro ma fa tai sunga to ina mo te pena ina po nei po klame mo le po ia tu lungo ana spa ponga po ia po klame na to fa lola le ua ia lofa i le sao mo moa pe au dia le lofa maranga le lo ta tua. Toru minuto ona tala le tu lai iwa tau tua le radio Samoa so lima iwa toru a mo manato maro li lau ta po inga e so le nau i mo to malawa pa ma lo pa tai ne aso ta po inga la pengano tofi la toru ta tu i or bi inga la vai po i le tua va tu pa ma lo pa tai la to lungo le ala poi le li po yatu i lungo ala to nu i le manuia a lewa tabela mai po i le sunga ya pasta titi sa le pe mar patu ya tani al tato por clame manu malo le moni smai la pa ponga Samoa Leoli ia tachala la fa Matala faito toa olo uloto sauni Italia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai le mala malamba foilea io wala e papoto ai patonu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana Thank you, Jesus. We worship you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Father. Hallelujah. Lo mantu watua. Ishale matango fio le ola. O le ola I lalo lo walo whatunoa tama. Amen. E shale matango fia tama. O le ola I lalo lo walo whatunoa. Praise God. Amana ia, le mawalunga, le shirishiri ese, le whamauni o lo walo whatunoa. Fua ia soi fua lo walo pele I lunga o le sanchau. Praise God. Le isang sala ia jea. Le se pepelo yono fufonga. Hallelujah. E nei tau aveina o mantou fale tono. Hallelujah. Praise Fui le vi inga ia jo tama. Na le whawhitai tele,
Ma le loto e whamaulalo. Amen. Ona o lou lava alofa tu no tama. Hallelujah. Sa mo i ta ua i mantou o le whanau ngale tō sa. Sa mo i ta ua i mantou o nuwe se whapau pau. Sa unoa ma laua fio tama. Amen. O lou lava le lei ua mantou le lei ai. Amen. So se tasi e salamu moni ma whātua tua i lou walopele. Hallelujah. O lou le lei le ua mantou le lei ai. Ta ua mia tonuina fuaina le tangata. Hallelujah. E leo ni ngaluenga e leo se le lei o se tasi na ne mita mita vale. O lau lava fiona e moa i alofa mai. Hallelujah. Pa ia malu o sitsiri ese wha maoni. Lau a fio. Tilingi se lo tō sao lo alofa, lo mua le tama. Moni atu le whawhitai e le fo i fua lau upu moni le nei afi afi. So se vaenga e au ia i tama, ne tautalangi e ina ma le awa uina le fsoswani o lo wanganga pa ia. Praise God. A iei fo i se Samoa tama e feso tai mai o ne mana mia le fsoswani o lau upu moni. E siri o wala e siri e se lo lo fatunoa. Amen. Lo fina ngalo alofa ia whatau ua e leo le loto le tangata. Malo puipuia, lau whanau i so se me o iai. Ia wa awalofa ia vi oe. Whamanuina lau fio nei masa uma. E alai lu wala belo Yesu te talo al whafteitele. Amen and amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Father. Ia vi ela lofa malanga leo le atua. Ile nei fo i tu la le afiafi. Ia fa pena ona tuatu le au fatalofa. E fatalofa tua ile tatou pol kalame e manu malo le upumoni. Si o tatou atu no pele o Samoa. E fatalofa atu. Fatalofa atu ai i so se Samoa lava. I ta mama tina matua se i au o lava i alo mawhanau. Fatalofa atu tatou pol kalame. E fatalofa atu foi. Hallelujah. I tatou viewers i lunga Facebook, le YouTube. I o fea lava lo au o tuaile au nanga le nei ala liu. Fatalo fatu. Ia le ngata i lea ia e fatalo fatu foi. I e lo fa pena no o lo tapo ia le nei por kalame o lo fa ngaina lau au na fatau faa. Fatalo fatu. Faftai lava tapo ai. Vi ia le atua. Ia fatalo fatu nei a fiafi i le susunga po leo au na fo ia taito ia leo matu. So ngā luluele nei a fiafi. Ia malo malanga manuia lau sunga fa manuia tele le atua. I lau sunga fa pele a inga. Malo le unsai. Malo le ngaluele nei fo ia fiafi. Ia le ngatailea ia e fatalo fatu fo le au so nei a fiafi. La inga i kalesia e pele o ma ua loto. Malo le ngalulue. New Zealand nei, Samoa, whapea Australia, malo le alofa i le atua, malo le whatutua le atua, le ngata i le whaftai te talo, i lo maua peo ma ua tangata, le ngata lo ni tangata e mai se lava lau au na whatau wa le atua. Lo maua pele malo si whale anga tau alanga le upo le atua maila na fionga pa ia. Ia le ngata lea usio ma whanau o lo tapua i mai il whale. Malo le tapua i. Ia ona la sila lo whatalo whale nea fiafi. Le sunga ia titi sa le peo se. Nau se au na whatau wa alava. Whaunga ina i le atua. Tu maule whaunga mana le atua i lau sunga. Maua pele malo si whale anga. Praise the Lord. I tau alanga mamamoli le upumoni mai le fionga pa ia le atua. Whamanuia tele le atua i lau sunga. Ia mai se foi le whaafunga anga si o tatou atu no pele o Samoa le nea fiafi. I le swafa whapepele o Yesu Keriso. Praise God. Amen. Ja, vi le li. Talofa lava. Sio tanto watunu. Samoa le atu pele, ja, na ufa talofa atu le tina. E manatu fo ia ua lava matu toile. Ia i ona vaenga wau iai.
Ia elea ia sisi whakalofa siri ngai rol whakalofa ku ile suafa o Iesu Keriso. Amen. Ia le liso i fumanu ia le lofo lentua. Ia umantu toe mafuta fo i mala wona ia teitole ne fiafi. Ia vi ia le li. Praise the Lord. Ia whapenga la voso i fuak. I rea wonanga iona vai ngai se ese. Ia ele ia sisi mesiri. E uia fo i tātou te ngalulue. Ia i rea wonanga ma ngalue ngal so i fuanga nei. Ia ole loto lava ia ole me matango fila le na. Ia tanto wola ma le mauti noa. I tanto lavo tangata o le tua i tanto. Ia le li. Tolu fitu tasilima i vatoru numero vaina walau mai ai. Pe a e mana mia le feso soani a le polkalame. E manu malo le upumoni. I so se vaenga o le upa le tua te mana mia le feso soani. Ja, maua lewa no, e te wheso tai mai ai, no futa pena fo le wauna i taitu. E te whaso so mai pe a e mana mia le wheso soani. A whai o loo nau mga lalalo loto e te whafafonga pe a wa o ina le upa le tua. Ia, ma lo whawhetai e leo se tala inga o se lotu. Amen. O le polkalame nei, o le lofa tu no le tua na te tala ina, ma whaatanga ina le tangata whaatawa. Ia, e tau alanga ina le upumoni a le tua. Ia, e uiala e si la fia, ia. Wa whaikau fia, ia ma fia polkalame. Naro oni lunga le pol o le leki o Samoa. Ia, o lunga fo le media, ia. E Black Forms ese. Ia lo tau alanga ina ai, mate. Whaafetai ma vi ia le tua sose au aunanga o mawalunga se vinga o le tua sose au aunanga o whaalia ma tau alanga ina ma amana ia mausita ia le maliwa Iesu Keriso whaamalo whaafetai. Amen. Vi ia le li, praise the Lord. Ia e foi le manatu ma le loto e whaamaulalu. Ia e le o mawhai e foi na ngā jei na inisi foi o tau alanga. Ia e laku le mea whawhilongia. E le ngau Iesu. Ia a Iesu foi koe whapupa koe foi malesi mea. Ia ona whainga tale, ona languna e le tangata. Le taua, le maualunga, le siri ese, le whamaoni, ole alofa tu noa o le atua. Praise the Lord. Amen. Manatu au nisi. Ia pise ie kakauanga whaingisi mea. Te tau wana whainisi mea. Io e na maliu Iesu mo tanto uma ai e maliu Iesu a kakauwhainga whaifoi ma le mea lea, kakauwhainga kausi lea mea, ma lea mea. I le manatu na o le tangata. Ia ai pangalea. Ia le li. Praise the Lord. Ia tu lo Samoa. Fe me le upo Iesu se Jerusalem mai se mai maupeanga ko wiloa. Fai foi na whape antu Samoa e lo watu nu pele uso au auna le au auna uma ai ole toa tele ma maupeano to wiloa. E uilea e le vai le tau walanga. I le feso soani o le nganga o le tua a ono fota po i foi so se Samoa wa mana ia malangona le mawalunga le maliwa Iesu Keriso e le vai ai. Amen. I le feso soani o le tua. Praise the Lord. Wa nao Iesu Keriso na whaasa tawaina. Mo li tino ia iutaia whadasi ma eleni. Le mata upu i le salamo. Ma le whaatuatua ia Iesu Keriso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia e mawhai ana tala noa i ima o. Tala noa social kuspa ia. Ia e leo se me whaasa. Me makangofi. Ia e whakuale makangofia, ia pea kaku pepese ima o ai whaatuatua na i le maliu o Iesu Keriso. Ia ona whainga tā lole, ona le avea lole o le kaku pepese le kuspa ia ima o whelava. Aleluia, ole ale mawhailona avea ma whamanianga. Ia ole avea ma whanoanoanga. Ole whanoanoanga, ole lea mana ia yo Iesu Keriso na whazata roina. Praise the Lord. Hallelujah. Ya tomua tu fa penale ne fia fitolu fitu tasirima iva tolu numero mfaina e vala au mai ya pole valu tasi tolu fa oli maiva olu fitu ono fa falu o tasi fa
Ia te fesota I mai ai. Fa malo fa te atu I tele o niso Samoa fo I olo nof te talo ma tapo ia le nei pol kalame. Hallelujah. From the day one, ia o nisi fo along the way, even up till now, o le vi inga fo I le tua. Praise the Lord. Fa manatu pea. Me fuina la inga o le upuai e le whakafa ai momoli le lofa. E ei ale loto le nai momoli e le upo le tua. Ona o le nei le tu e le tutusa uma te nganta. E le tutusa foi levo te nganta. O le mafuanga e leina le malamalama nisi. Ia o le whamtalanga le tuspa ia. O lo whataua soina manatu. O te ngata o le nei lalolangi e le akua o le lalolangi. O whai ngoa ka malo paulo sa kangi whai mai o le atua o le lalolangi. Ina nei pupula o la jo mancha. Via leli, praise the Lord. E le whai ngō fia ngā whakaua soinga e sa kangi makal kanga kaua salamo moni matalia Yesu wai ua maua le tangata lea le mea lofa fuaifuaina o le anganga pa ia o le atua e feso soani e mawhai ai ona e malamalama. E uia lai mawhai ona tā uoe o le pepe whalenganga e mana o mia le tausia o lo soi fua whalenganga ina ia e gloma e malamalama le memoni ai o le memoni so se tangata e salamomoni ma whatutua ia Yesu Keriso Samoa. Le whaingo fiang koe palafua e sakangi. Hallelujah. Ia o eo lo talanoa le tangata o le tua ma whaima ia o loo whaatau o soina manatu o e le whaatuatua so ngal kangaka i le whaatuatua o le whisiri tu loa Samoa lona winga e whisiri ngia ila I le kangaka o le fwoi e pese whaimu whaolainga le whaife au whaima e pese ua whaolainga alaika waso nanga le mawhainga whakau waso inga sa kangi le kangaka upupula mata po tangata o salamo moni matalia Yesu o le tala le tuspa ia o loo whaatau o soina e le atua o le lalolangi manantu o e le whatuatua. E ke le ala si. Si folofolo maadia si melenga. Ia leli. E lona winga. E whiololo ala la uro loku ma la au pepese I leri. Ai ole mea moni e le isalamo moni e mwhatuatua ia Yesu. It's very sad to say. Very sad to see. Ia ele mawhinga ku alo whanga kuspa ia. Ole mo kamangingo al kuspa ia soli. Ale tio foi melo po Yesu ha kai no ele si kawaso ole mepa u ai ole lua via leli e salamo moni no le tangata mafa tua ya Yesu Keriso ya ole na ole matala tu si po ia yo luma ole ngaluenga lu se fulu ole fe au foi o tau alanga ina e leo mawhae. Moli tino ya yutaya whajasima eleni le mataupu I le salamo male whaatuatua ya Yesu Keriso. Fo ile nganga pa ia o le tua whailofe mai ya, sau le nganga whaali le anga sala o le anga sala o le whaatuatua ya Yesu Keriso. E ua mea uma o Yesu wa. A whai o leo I oti lei unga o le tangata na soli le tū la fono na vatu ya Mose, moli mawina le tōlua pol tōtolu vai mai a e siri atu le mamafa o le sala e tau salaini le tangata ua soli le alo le tua, tau le pa ia ina le tōto na malingi, upu whai le nganga o le alofa tunoa, tu sirima lava ia Yesu. Yesu na whaasa tau ina na laina tau tala le tangata o le tua ma vai mai a, o te le koe lua koa ma sesi poko, sesi a mea, sesi a waonga. Sesi tali tonunga, alka maloa le ngangana lea, ole makua kamai a. Akala ngoi lunga kupuanga, akala ngoi lunga vai kaimi mai, ele aia ma sesi makukusa soli. Akala ngoi kula fongo, ele sesi makukusa. Ina ua whanau whawina lona soifua, tai ele malamalama pupulo na mata whao ngā ina ele tua, kala ngolo fwedka malo mai ai soli, e oa fo 11 mai, o e sa mumua, e ia sa kwai, sa mwai ta ua apostolo le na mumua ia te ia mai, e makele kukusa fo I mana wali ila ngā. E leo talanoa I sona wha mawalunga, e talanoa I le mautinoa o le valawina, ma le wha malamalamaino le upu. Ke leo ni ngefu I sa mosole. Via leli, can I say this? Le la lua whetau sanga. Ia la amaka mai I, le la lua whetau sanga, o lea manga ia le lalolangi le maliwa Yesu. So mai aka kou Samoa, lea la lua se lau tau sanga. Pe a whaiol tasi walu tolu o. Na ulu whale ai le tala le lei Samoa, le la lua se lau tau sanga, o lea mana ia Samoa Yesu na maliu.
Aleluia, e lolotu tangata. Tapuai tangata. Launga tangata ia Yesu na maliu. Whetangisi tangata, pepese tangata, moli mau tangata. Alal mele tupu. Aleluia. Ole matau tia le Samoa ia manino lau whaafafonga malau sila. Ile ngalua le nganga o lentua. Aleluia. Au ne malama. Anga lua le nganga o lentua te saoloto. Manea le mena tau al tusila e pelu se fulu. O ata. O mea uma al whengainga kuai. So sea o onga al whengainga tuai. You name it. Pelu to menga, amakamaia pelu ko menga awal ko inga nga. Apel amor kamala ufatu tua. Yes ko inga nga umakuas ko inga kalo fai. Makuas ko inga ko e pelu komel ko inga Ngai mangingo al kusbaya. Ili e whakafu inga fam kalanga e whai ngamea. Ngai malam lama e whai al tu pao tani Fasanga kusko inga ia Fasol maya le kupau kange ia maya fo ia au makusko inga kalo fasko inga ile fainga ona ole fianga le tua wosia ma apera amo. Amen. Hallelujah. Ia le wo ngai kemi le wo saule poko se tu lowa ole poko por fia poko ale fo mai fe mai se ka kaunga ka oko langa e le fa mai le kupu mai pale ka oko. Fo mai, si alu fai kalkus pa ianga e maam lama lea, ole mele na, ole perito menga, and it's what, ole, whengainga le mele na, ale atua, ma le tangata soifu e peio oe peio a uolona inu o apera amo, e ua alofangia o ia ele atua. Amene, ele eila e siale me kama fai au, ele kama fai al kingo, ia pole aka mai fai al kingo, pole halava pole fo mai, pole takta, you name it lo, ia ole ele kei me la koe ngaka ngefu a koal kou cheno, kou ke le malama i mea le atua. Na ole tangata fa le nganga i malama i mea na, not only that, e maka fo le tangata monio le atua fa le nganga, ile ola kama fai o ka ngaka le kingo peke fai mai e kolua o kusipasi e triple doctor ngai ke ngofo mo ai a fai tele sala mo moni matalia e sugar biso lo langa to lower that's nothing o tala tu spa yelo se potiti o ke ka mai o le poto le lalo langi o le valea i lumo le tua ka wolo malama amen nanga le mafainga e aka ke mongi ba e laku malo triple doctor malea ai ala ku kanga ka pe vasi ve melo pola wali nga soli so kamale ya o nga kamai e pawal me nga mako loa o kanga ka ia nga fe wa ifa jasi ma yesu gariso ai aka ku kala kamai ya awoka amen hallelujah praise the lord nga o nga la ku le shali den kam fai fo ye na fatu tu tangata tala tu spaia na taliton na fatu tu na papatiso ne rila sa fai fa kaulai ku mua Hallelujah. Ai umangi manga fa kaulea le nganga pa ia ole tua ole me alofa fo i foina. Amen. Ia vlaulo male yunga me tanga tole tua o mo lone wo fa si fainga ka ole mele wo ole. Hallelujah. En tu lo martanga tole tua manga ia lo fa konga pe ko ka lia oi. Wo ole au onga wo ole. Ai fai aku foi e fa kori le se le nganga ngau le me ala wo foi mel tanga tole tu a pe aku ka kalu nei ka kalu ole ke fa le kong kai fa penga me ku pu mai jamo fe ku sia jolo lima a wo le van ka ko kuri lalo mai foi le tua haleluya ma losio le ola le ma te ta o Samoa le tua le tu pu telo me tu pu mai a Samoa ya via le o ke ka ai ka ya pule oe e ke fiu e keika, e le ngure por kalame, tau ia te oe le lofo le tua, tau ia te oe, e iai leo lo sisila ona fofonga i me uma. Hallelujah. Na maliu ono lo na lofa ina yawane whano se tasi. At the end of the day, hallelujah, e le pala fua sesi le tua i lana upu. Manu ia le tua ia te ole ne fiafi. Hallelujah. Amana ia le tua le tangatele na. Hallelujah. Sawa ya. Ya saul kamalea oka si makangofia. Moli tino ya yuta ya fatasi ma eleni le mata upu ile Samoa.
E upu ia masangi nga lafa ka kou fui le pisi nga ngana wa masangi ia. A alo lo whale kongu ia alo fo teme keu ai se makaupu. Poko kongu se ainga o se ngu o se whala putuputonga o le kalesia wherever fe mai ia lafo ia inu ule ainga. Ia. Se yo so ko mal fa maulalo ngefi. O la le mea nga ngu e whai a oi. O la le mea nga ngu e whai a oi ke mangu ia le upo nga ngu e lafo i ngamea. Nothing. Hallelujah. Tau foi se malama ia ko kukupu foi ngisi mga kufo ia e mfai ang kukupu. Ai le Samoa i lumo o le tua mailo loto means nothing. Nga fa foli nga me fai il kanga kaso ifua. Ia le li. Moli tino ya yutoya fatasi ma eleni le mataupu ile Salamo e mana omia le Salamo moni ai lumo le tua. La lua fe tausanga o le mana ia lau langi le mariwa Yesu. Le la lua se lau tausanga. Le la afia. Se lau iwa lima ea from tasi valu tolu o up to 2025. Ke dengi kausanga sori. Alleluia. Tele ni tausanga. Tumu lotu. Tumu Samoa i lotu. A le la lua se lau. Kausanga. O lea mga ia e le toa tele. E le o tangata uma. Fafofonga le matatoa. E leo tangata uma ai ole toa te leo tangata lolotu. Te leo tangata Samoa. Te leo whaiwhi au mataitai. La tu te lea mana ia le maliwa Yesu. Oe keika. Leo skala ingo se lopu. O le kala inga malfa manatu ia te o le maliwa Yesu. E ato toa i mea uma. E le su ea inge kako mea. E malama Yesu le konga kalu kako kau Samoa. Samoa e konga kalu tantou tau. O le toto o Yesu ke riso e leisi anga sala e leisi pepelo yonu fufonga. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ya, vi aleli, ya, ngati ale fatau va al jangata. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. O te le i ngā tia se mea jasi. O lo la vola foi o te le nau i ai. Se i o fa uma mo e male oli. A toa male whaiva ua o maua mai le li o Yesu. O te moli tino atu. Le tala le lei ole alofa tu noa ole tua. Ole kala le lei. Ole alofa tu noa. E leo se kala le lei o se whenga tuai. E leo se kala le lei o se sapaki. O nkula fonga se fulu. O se fulu wai. O se perko menga. Samoa lo watu nupele uso au auna o e fafufonga. None of the above. E aka ngia ai. So sesia wa wina na mea. Te leo mana ia maliwa Yesu. Did you know that? Po ngā walu wha kalinga kuri whaingo na mea. Hallelujah. Kau ngā kālo kau Samoa. Amen. Kau ngā kālo tau. Praise God. So le. E malama ea so le ke le wamanga ia maliu o le tua soifua. Kau ngā tālo tau. Ia leri. Praise the Lord. Praise the Lord. Ya, le wa emo malka ko moli. Ya. Ai, le la afale le iba. Ya, tala tu pa. Ya, anga i se avanoa fa mole lava a. Fa talo fa tu na fa lo. Talo fa. Ya, so fu man wia, so fa fa mai ma. Ya, vi le li, so fu man wia fo ya telo so ne fiafi. Tai mole, o kala matango fie. Ia le li, e no se fua ona mafatua. Alo whaftai o Ioane le telefoni. Ja, malo ale, so fu manuia, ia te roso, Ioane. Manuia hoi, ainga, o fia whaitai. Ang lango fode, o kalame rau sunga ne fiasi, ang longo tulavu male. E fia, marori, se fu manuia. Ai, so swa e ma hoi ole, o kalame pena e sau noe. E mo ila manoa, fa so ai titi o sao lea.
Ia, o le awa noa pe a whapete mana mia le feso soani, iso se vaenga le upo le tua. Ia, mana mia le feso soani, o le awa noa lea, ia, a whape isi me te fia sau noa, ia, a whaise mea au ngāfo i mo le vi ingo le tua. Ia, a tonu la lea whaina, ia, na si teimi pupu e tuinatu, whamul mo lea, le ngang whalon. Ia, whaftai lava la kusunga le, se ngainga, kona ta ua nei lava, tanto whainga mālo, e moni le sau noa ngai, io upo le, kona sau noa nei a fiafi, e monu wa peo ta walanga le nā lo tupu dato whainga mālo, e o lau toi wha moe ai le, tua fio mai, le tua sau e, toi whaile mta upo. Alo iai le, fōringa ero iai le hapa iai, i loto ma fina ngalo, mati whaafonga ma malo Samoa. I loto ma fina ngalo e sui ai toi liu fua ta ina, i o upo le aponu, a le toi li liu, e whai o toi ina na me i e su, a le toi li ua, e te le mwhaina e inoa le. A koe mara au le, ngei mose mara upe, o ngeko ke ngei ka koke suia le. O ka ko ka ngako le malo e kaunga sui ka ko mafau sui ka ko lo sui me ina wa kali mai ele na ina tele ko mala me ngai nga ya o ko le fa mo o o ke fa yera mo ka ia pe o ka lo pe mo sio ka ko ngu ia ye sui o le ba me se aso ai ye sui ka ngaka le sui ya ngi usa maso uma asi le aso kusa suya ngeyo mo se iba me se aso e por fa cosa le tutti fa tantele la yo le spero na ita o su ye le se mo ni no so no e lo ta ra foi nei manatu se ka le si e pe nei va en foi e pe se fu e foi va en lo ma to fa ye le foi tu la ma ti fa mo le la ma fa lo ma e lo manu e foi se o ma to foi e ka le sia i le whainga le tu a inga le whapea fo le ola e whapavau. E wa umana sau nia Iesu le ola e whapavau monu nao langi a toa a Iesu ono iei le healing Iesu o blessings i e peo hapea nahi a e se manatu. Ono iei fo inai va e ngau o mato va ai ai fo ine e tamo whainga le tu e ana i le mea se furu ai mea i o mato whantua kua fo iai male tau tua i mal fatino ina o le nai tu o matova ai ai fo ile fa moni yanga le tu mo su ma to e ka le si ai ka fa ma oni no i ona na lulu ha ai e lo so no ia pe se so ni le so mana ma no ia te lo lu mal fo tu ma lo te ko mal fo kalami fa sta keleti ya ma no e fa so fo ia ya fa sta fo le ma futa mal ne fia fa moni fo le tu e te lo so mal ainga via le li fa so fo ia moni time fa so fo praise the Lord. Ia, via le ri malo. Ia, o si kama i vaenga anga i Samoa, ia, ma si vaenga le sa fai wer sa unanga si uso. Ia, via le ri. Praise the Lord. Hallelujah. Samoa. Ia, po se me ko kongo le ngu, a fio anga, malo, o fea lava, e au ier kusipa ia. E au ier kusipa ia le tua. O lo mantua te talo. Ya via le ri. Moni you know, it's sad to see. Ya ai le tu pufua. O le tali au nei me ai mai se so called o au na le tua e le se sikali mua o ka kou ma kwa fa sanga ka kou o le fa fia le tua ala le mana ia o Yesu na maliu yo tanto wolanga. Po le ale, pe kumulo e ka le sia, po le ale ma ngai o launga, ai lea manga ia Yesu nga maliu. Le la tue whamanatu a joe, le la lua fetau sanga o lea mana ia e le lalo langi. Ina ua fia mai o ia liu tino tangata, le la lua se lau tau sanga o lea manga ia e Samoa. E le faula, le lea manga ia e Samoa Yesu nga maliu, ala e launga ai. O le whaku a kole nga. Po o alawa kusinga o ama ngaku malangona, ia... O le atunu o si o tātou atunu pele e whai mai o ailanga o āmama o le so atu mal wha maulalo al polkalame manu malolo pumoni ke lo le meina koa o le o mei kukupu le lea manga ia o Yesu nga maliu nga la unga ima pepese ai ya kung fu I esel whaafafunga ngisi one day you will understand if out yo nisi foi
Ngā wa e whawhawhonga mai la ngona le tā ua le whiau. And some, ia, a whai te manatu e se fwilo manatu, ia, lou le nā manatu, kalangoa ili tūwhale nganga, saule nganga pa ia, whemai a, kasi ale anga sala. La laive vesi masu e solo, ma mangaku i e se o, mangaku o se i. Ngā rua ia le whapena, al whamtalanga tuspa ia, a fio mai le nganga o le tua na te whaali le anga sala, a mio tonu whamasinona o le anga sala, o le whatua tua ia Yesu. Lona winga, e lo loku kangaka Samoa, lo loku uma kongo whainga malo, e le ainga u whaolainga. Nga ese ale loku ese tangata wa sala mo moni ma whaatua tua ia Yesu Keriso. Ese se menga, e peise ia kukusa e maria lo loku ese. Le kangaka loku, le kangaka fie le loku fie whaime le loku, ai le fie le ou le lotu. Le mata upu le sa tau o le me valea i o le malaya o le mana o le tua i la toa ua whatu tua po o filfili o lai le mo le tua. E tau tina foi Paulo i le ka le se Filipi a ua o toi manatu ma toi wha manatu foi mai a e to tele o la tau whai ma o la tau fili le mata upu le sa tau o Keriso e whawhiwhenga whai ma video Samoa le maliwa Yesu ai anga le seongol maliwa Yesu e le sia wango ka kou Samoa. E mawhai ang kako launga le maliwa Yesu. E mawhai a, of course, pe pese ya Yesu, moli mau ya Yesu. So se taimea wa wina Yesu, se tangata so i fua, so se awaunga, so se kalesia, a wa onga o whenga inga tuai, whaatu la whanoina, i te tonu e kalesia, i lalo lelo whatu noa. That's it, walava matu tuele nai wha manatu ma whai loa ia te o ele mea nai tupu, e te leo amana ia le maliwa Yesu. Peise i e, se longa e whaile melea, whakwa ako koa le whaalo kanga lenga whai e lungo le santaulu, o e malam lama ele namea. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. If you ka koe ka kaloma, ale a mga ia le maliwa Yesu, whainga ka, o le kali ngā whawhika auri e kukupu. E ka kangope ka kusamo, ko ia le lau langi a koa, makau kia. Hallelujah. Te loa le aim le lau langi ali. Le ua fiku 7 point something bilionga le population o Laulangi. Hallelujah, one of the secret organization. La aim ka mga ale mele la ko ke ngalulu mai ai. Hallelujah, o makau kia. Kantua la wali inga ia le. Le tu ole soifua malolo ingo kangaka. And they aiming to bring down the number to 3 billion instead of 7 point something. E whawhewhea ngā whaire ngā mea. O Yesu ore kari. Ana, e aru lole sikianga le kalesia Samoa. La maka i eri Samoa e misia le avangoa le lewa o lalo le alo whatunoa e ala maliwa Yesu. E aru lole sikianga ke le misi e moe le alu ai ka lofa. Ta lofa ia te oe, o te le whamatau ia te oe, au te whangu ma le lofa ia te oe Samoa. E tu saai ma le upua le tua. O lo ngalue whalilo lilo, ngaluenga le amio le anga, po ngaluenga whaia inga sa kangi, whainga malo le manufe ai no na lilo se ia vesea le ekalesia. Leo lo whalave o le tino o Keriso na whatauwina ilo na totolo teita ina ilo na nganga pa ia whawai le upumoni, whawai le wapostolo malau perfeta o le maaturi manu o Yesu Keriso. E alu lo le ekalesia. Ya, kalofa. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Lia leli. Alo tu ua wanoa pele lofa tu no len tu. Se mai ha. Olo fa pale pele tu yo no pol valea. Ua failo mai fe mai ua tu poine len tu ye la so mal kai mea. Ya e fa masingo ingai. Hallelujah. Kile fa karila fa msingongo nga oele tangata wa salamo moni ma fatu tua ya Yesu Keriso kile fa kalkali fa msingongo nga ole ala wingo le fa mtalanga. You are already o pasi mai o mengal fa msinonga isha ole wa ya Keriso Yesu ole tangata fo. Ma vaile o langa tuai ua fa wina meuma. Isesi fa mtalanga ele o to ya ise fa sala ye o ya Keriso Yesu oele sa vali la letino ai lale nganga. A wale tu la fono le nganga o le ola wa ya Yesu Keriso o tu sa no mai le na ya te a unai le tu la fono ale anga sala maleoti a kalangole kala kuspa ye prefer le anga kula fongo le anga sala mal kula fongo le oki kalangole kula fongo se fulu
Le ka kia lofa i lau fia kausi kula fong se furu. Se tu loa. Samoa, loa tunu pele. Menga ka kia lofa i a kakovia fia kausi kula fong, fia kausi sapaki, fia kausi sfuruai. Hallelujah. Ko ke le malama ko ke le wa manga ian maliwa Yesu. Some of you ono le malama. Some of you na wo loa. Ia pe ona mele tau talai foi Paulo tu sila Roma. E loa le mea tonu ma le memoni e whaia le amio le tonu. Ma fua sia, manga o le kamau ainga, ma le maluali. Manga o fia outstanding le mese se. Si ngaulu le mese se. Fa fekai aloka loko i le tua. E fiu ka ngaka kam whai e whaa. E awa o se se ingal kuspa ia. Le hai. I le palafua le upo le tua. Hallelujah. Hallelujah. You can only disagree, you can only against. But you cannot beat the truth. Ele mawhainga bitinga le mea mongi. Se tu lou, Samoa lo watunu pele. E alofa Yesu ia te oe. Tau sanga mawai. Ka se kele lau kawai maa ni ngipol kalame. O ki whawhekaya i le tua ngalua tula nganga le tua. Wheso soani wha malama. O kawai wa fiwa kawai. O le lopo whio la lafe lau kawai maa. Aisea, e alofa Yesu ia te oe. I'd love to look at you in your eyes and tell you that. E lofa Yesu ia te oe. Praise God. Tau matalo, tau Samoa. Amen. Le se kala ingo se loku. E le mai mauso kakai me kala ngoma kala i se loku. E le maliu se loku mos kangaka. O le alavar ko inga loku nga ke loku ai. E le kako ke le kala ingangi loku. Ia nga maliu se loku. Tala Yesu na maliu. Amen. Kwa sa ole mamangai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bless your holy mighty name, Jesus. Amolo watunu pele ya. O Yesu le tali Pena faisa ta fam talanga se temi mo vale la te fai. Ya a fai wo Yesu te ngata o te tonu le fainga malo a toa o fa la inga mongi ya vi ia le li. A tia le fatawa nga luele tua fa nga ina le na te ngata o te tonu o le fainga malo. As far as I know, o kangaka lo loko uma kangaka le kokongo le fainga malo Samoa. Elo istangata o salamo moni mafatu tua ya Yesu. Amen. Elo loku. E sal mengol kangaka loku e sil kangaka o salamo moni mafatu tua ya Yesu. Ya, o lo no te talo Samoa e mese au nei matau le tua langa le au uma. E do fai fea uma. Feo lolo foi a fai fea au jole e fa ai ku lua e ku al kangaka il piko e fia ya fai fia mumu ya. O fai fea unga al mumu ya fia moanga al fai fea al moanga. E ngalo ai manatu ni tangata. Watangi ai ya ele o ya Yesu yo la tu olanga. Tala tuspa yo mema ile tu e mua na mama ile file mu e anga malu e ngana ngofie tu mu ile lofa mafu le lei ele alofa fa pito ele fa tanga fa yo le tala le tuspa ya. Amen. O e fa fonga mo yo Samoa fenga ke kuai. And you claim yourself for tanga te fa la inga le ke ku ke piko yo le show vai mai fie yo. Mga mielo salamo mongia ale ai ke le mafaya le ko salo anga mai. Hallelujah. Hallelujah Lord. Le tuna tu wel tanga tamonia le tu ai me tutupu a. Praise God. These are nothing. O me ku kupu mo they are nothing. Compare maka ki o me anga mai. Nothing. Amen. Le winga fam talanga. Au ngenga ki mai me ia pa ngalusi ki anga. Ke ile kangaka la amisi le vai le alusi ki anga le vai actually kangaka loku o loku ke kele a foi loku ia la maka il maka kia o le a feingu ko sao le tua ja le amana ia le maliwo Yesu. Wow. Via leli ka walanga pele lofa tu no le tua. Amen. As long as we live ile lofa tu no silly esel le tua. Amen. Ile yasi simbea. If I know nothing but Jesus that was crucified for you and I'd rather walava mo te toilea. E tau walanga mo te ola ai mo te whawhetaya mo te mori mau e tangata. If I don't know anything else in the Bible, now Yesu na whasata ruina ta te whamaulalo ma whatua tua ma mori maulo na lofa. Iaso te toilo ta ola. Ele whesiringia le kaungunga. Ai peke pesel ke ngesi o le whaaringa. Ai whakukua ngā Yesu ngā maliu, malielo loto, e ese le whavavau e ke alu ai.
Ai ule fai whawau ke le fio o iai. I le whamata wina oi. Talono ono lupo le tua. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Whamau lalo tātou loto i le tua soifua a. Whainga maloa le mangwhia, makau kia sole. Makau kia. Kama whaia. Fiku mangkulpu pilionga ai kama whaia cut down 2-3 billions. Whawhiwhianga whaile mea. Mo mena makau kia le mea. Yeshua le tali. Amen. Nao Yesu ke riso na whasa te ruina le tali. Hallelujah. Hallelujah. They are shadows. Mea ole whea ngainga tuai. E leo li liu le tua. Ah. Hallelujah. E le whamtalanga le tala no le tuspa i e telefoina au seine tangata ia. Ai leo teo mi statu taimi. E a kalangoka mai ia, el mese ia usua ke usiano pe a claim, pe a kalangoa muli mau mai from glory to glory. Nga peise ile le ke kalangoa peise iwa ova, kule si whaunga, ile si whaunga. Si whalongo le whamon mole la ngai se sele mea, ah? From glory to glory, o lo tala no tamalo paulo, o le tu la fono le na mai ali ile anga sala. Sa yele mamalu. So that's what that means, o le whamtalanga na tuspaia. Lua koni te tolu, ah? Hallelujah. Mai le mamalu, ile si mamalu. Ua umala, ua muka. Le mamalu mua, whao matia. Tala noe le tula fono. Ai ua o i le mamalu e le mawhaionga koe whao makia inga. O Yesu Keriso, le whao la tanga mo te ngata soifua uma. From that glory to the glory, e le matoe liua. Le alaina tau e Paulo, tusile kaltie tolu whai mai a. E le mawhaia e le tula fono na muli ane i le whase lau tolu se futau sanga. Ona wha leo ngā ina, le folfolanga, na fola ina e le tua ia aper amo oi malau whanau e manui e le lalolangi uma. Pupula makau Paulo, nei malama mua nga pupula makau ka malofa mai sole ai. Whakari se koe whamamlama le mea. O le whanau peise i e tō tele, ai re ko kere, ko kasi, o Yesu Keriso. Tusirima ia Yesu. Ai whaita wina le tusi kaltia nā, whema ia peise i, ina i o, i nu esele manu i o aperamo, peise i o aperamo e o. Ai le hei ali. O ina whamanu i aperamo, o le tua soifua, le au tue liuti na tangata sau whaile taulanga. Amen, aleluia. Pupula makau Paulo whemai sole le history, makau kia. Makau kia le whangau o le tua le po le whangau o ka malo leo aperamo a. Isaako i akopo saua ia. Le history. Ai pupula makau Paulo mai sole ai. Wow. E kukusa ali makau mala wali le au alapi ali ia. Le a fua mawhangau mai ele loko Musalemi. Hallelujah. Whakua koe whelua i ale mena Samoa. Pe a sitia le kalesia whasanga le tua i lona nuu. Lave ina tangata umototoe. Tangata Israelu. Ele o whangau uma. Ai we ngā whangangau mai i le tamo le wholawhalanga. Praise the Lord, praise the Lord. Temi nei. E kukusa lele ia pe afua ia Yesu malana whaala tanga e malamlama i nei mea. Ia ke wawa i sole ke lo loko ma ke lo whaiwhia ue a. Whia via i solo fu o. O i salaru le mea lenga le o maa be mangi fu a. Alapi. O e mamla malkala kuspa ia kukusa lele ia i salaru ma alapi kemi ngei. Pe afua i le whaala tanga e ala ia Yesu Keriso. E kasi ale waanga ki eira waringa. Ese le tupuanga ai o le whamtalanga tuspa ia. Two words ile maliwa Yesu e kasi ale va ala ki ai ole va ole le manga io Yesu malona maliu. Amen. Ai Samoa o mafia nga pepese nga launga o vai fia uma kai ia Yesu maliu ia Yesu maliu aya le mana ia. How ya la fu meto apa meto tau talangia ma o ina tu la fono le mai mo Samoa. Si whafonga le matatoa. E o ale upule tau talangia whai na tā ua le tula fono na avea matai tai tama. Even that, le ia mai mo oele soi fual gaming ei. Ina waa mai. O le tue pule le tai tai tama. Ina waa mai whatu tua prefer ia Yesu Keriso. Praise the Lord. Nga e soi fual gaming nga kupo le mele. Nga e soi fual gaming nga maliwa Yesu. No winga ke whangau mai se tu lo oele te soi fual gaming ei. Wale wanga muka.
Na o Yesu le tali so i sesi whamtalanga, e o fwere whamtalanga tuspa ia, e ta ina i tatou ina ia malamalama ia Yesu, e wha malamalama e Paulo, le ngalua le tua le porkalame le tua, ai a wha pipika komu wha malamalama ina tatou Samoa, e ke wha ngau mai Samoa le ke soi fwere ke minge po ailo makua wa iai. Ke wha ngau mewa le vanga, ka mo e porkalame le tua, na o Yesu wa. Na o Yesu na wha sa teroina. Ke fia kausi kula fongolo ka lofa. Hallelujah. E lori pupula makal ka maloanga isola e rufe mai a la pisi. Au amele utau la pisi Paulo. Whengainga. Pero tome o le whengainga le tua malko inga le ka ua le a o le tamala ufa tua. Whemai Paulo e a la pisi. O e malam lamba e ngei mea lau fia kausi kula fongo, lau fia kausi sapakim, lau fia kausi sufuruai. O e malam lamba e ngei mea. Na pisi. Pero tome le poe valu. O le tuainga ea, o le sala erul ka maloa, le kuainga o sa penyaminga, o le beru o sa e pelu, i la le tu la fono fariseo da maloa. E whemaya, o ta ota me uma ona o le mawalunga o le Yesu. Le Yesu nga o lewa la lua se lau kausanga, o lea mga ia Samoa, a wakumu Samoa i loku. Vi ia le ri, maua lo bua vanua whawhetai le tua, e leo mātou le stala ingo se lotu, e whawhetai o lo tue ngana ma whaongaina o mātou wola whatau waa, tue whamanatu ia te oe Samoa le ke ko angale loko e ke lea mga ia maliwa Yesu, lo wa vanua ina nei e misia, lo tau ti ngai na nei mai mau, lo ma ele ngā le te tau ngai ku i e lo malosi, e mawhaianga e manguia i me o le kingo. Ia angale leile tua leo sofu i sa wala o manefia filo te umista tu pulkalame. Whamalo whawhetai fwil whasoa ma le te tala o lo loto, te whasoa i le tulanga. Of course, i le whasa inga le sifurua, si whafonga leile la koea o inga fwoi wanga, ia e leo mwhainga level game. I le o whasa ina whamole mole Samoa, a e whiriwhiri a o e mai lo loto malia i te fiat whaitaulanga i le tua sifurua, go for it. Pau wao lea i e whamaongi ai, e a o winga loi kukongo e kalesia, so se kalesia, o se kula fongo, and it's a must, then, ngai whai keke lea, e mwhai angai mangui ai kul kol whasaku, al kol whale ko ngawhal kolu, ai o mangi o se oli le unga, ai se a, antoe whai mai a Paulo, antoe sau ma sesi tala le lei e ese, na nau punana tau al tusi lea kaltia mo mua a, e le o sesi fo i tala le lei, awa iaie ua whaatua tu valeina o tau. O le ala winga whangtalanga tala no Yesu maliu, ai lakulo malesimea, lakulo pe ua kes ma mo ringa le whiau, ai le whaia, ke makiva, ai le whaia, ngai ke nga oi mea le tu o e mamlama e ngei mea Samoa. A e whiri mai lo loto e whai, go for it. Wa kako wola i lalo saolotonga, o le saolotonga e au na malo whai. Ai ke whai alo ongo se kala al whai whiau ongo kula whongo si mai lo mamalaki. O e sei se la eru ke kala ngoi fual kusa malaki. Nau ka kongi se la eru whamol mole. Ka kōkanga ka sa moi ka ual whanaunga to sa. Nu ese wha pau pau. Ia la whai ua tulne fiafi. As long as ke le salamo moni elo loto materia Yesu. You are still o oi o le tangata nu ese. Wha pau pau. Ia, sorry. O le me moni le mena peke ko anga le loku. Consider lava tala tuspa ia a fetele salamo moni mataria Yesu lo wolanga, you are still under that. Nu ese fa pau pau whanaunga ale to sa e kasi ale kali am whainga furi ai ka koma le meanga o le toto o Yesu Keriso o esa vava mamau wa whalata lata ona o le toto Yesu Keriso. Ele o ngolo ko anga le loku. Ele ongo lo fie ke loku. Ele ongo lo fie ke fai ka po inga ma. Ha? Via le li. Ele ongo lo fie ile ha. Ke mafuka le tuol ka kalo le anga pongi o mea le lei umo me ka umo me nga. Ai a fai ke le salamo moni materia Yesu lo wolanga. Samolo watunu pele. Talo foi lo tau tinga. Uso wa uno fa fongo ne fiafi. Talo foi lo tau tinga. Talo fa foi ni so wauna, hallelujah. Ia ele ya se me ro a. So kolo lo o fai fiau fa la inga. Amen. Ya fi kam ya so lo kam so le kau. I love to. Fi lo ya mo ko le wa. Le ka ki fa lo mo ko ilo. Fi lo ya te so fi fusi ya o to so le. Ma li Yesu mo tato u ma lava. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I've got nothing against any of you. But when it comes to the truth, e whatatau ia Yesu malona maliu, I am very, very sorry.
E le whakafa le upa le tua to any of you. Amen. Po wai lava oe, te tu lo. Praise God. E le ngu le polkalame. Ai sea, Samoa, e kaunga kālo kau Samoa. Amen. E le polkamalo paulo mai a. E o ai lo wolo ki le mangu ai sea, so le a whawhewhia. Kaunga kālo kau. O le toto e le seanga sala le isipepelo ngā whakau ai oe soli. Amen. E o kapungi la kusi ali. Ako si o kamai whamtalanga le Samoa, se makwa i e ka avividi alo mawhauwhau. Pea whapeo, oe, ke leo mea e. Whaisau pisingisi a e whakulo wakari a, taulo au le la alu luwa yaso e. E whakongu lau whenga luenga e. Kamare le la vai o kouma. Halu. E sau sole a, kwa le whalo longo a sole lau whenga luenga, kwa kau ka whasi lau whenga luenga, lau kama sole lo wakari a, o lo wakari, o lo suli lua, o umanga whailau whamkalanga, oe, o le tama, o le pule nga luenga, whalongo kamare, o le whesiri, e ki ngā lau loko pele ai. O le kali, e ki ngā. Ma kwa e fia mawai ka ngaka ia ngalea mga ialo wa kalima fia o le winga al whamtalanga, o le mena e tupu. Ai whawhewhea Iesu na maliu. Le alo pele to tasi o le tua na Fawai, le isianga salai na Fawai a. Ina ia whaasa o loto ina o e sila mai le tua, so le wa o ia Iesu na maliu, ai lea mga ia e ka ngaka li ilo ngalo pele. Ia le li. O le whasa o loto e le tali e sa o loto whamahoni le tangata le nā. A whai o tala le tuspa i e sa o loto whamahoni, se tu loa i o aika kou. O ai rea waunga le mawhauwhau, o ai le Samoa le mawhauwhau, ngaki koe whapolo ngā les kanga sa o loko, whasa o loto e la maliwa Iesu. Yeah, you figure that out. O e keika, mawhauwhau le whalongo le whi au le laku a. Ngai kango le fuafua, iai e wiki. Paku lo oso lo koko maulunga, ngai whamarwale lo songo lo koko maulunga. Apa ina maliu ia sua lisang sala ia sa loto tatu. O ai e suela ko kupe suela ko me ka lofa si mawal kuspa ia. Kukule fasaka fia afe fia milionga. Ai ka lafu e ka lofa. Ai afe ka ngisi pe ia mongi. Man. Ka lofa ia Yesu ka lofai. Praise the Lord se pe kukulu fale o ki kapua ia Samoa. Au au lau kapua inga ileli. O le awai o le tua ma le via o le tua ina wa Yesu tai ke usikai ke sala momongi whakokua ia Yesu ana le maliwa Yesu a ka seki ale ngā Ameni. Paka. Pe masi de paka pe paka le masi ale me oso a aise a. Hallelujah. O le lalo langi ne e mawai. E makangofi e mawai. Hallelujah. Na le tangata e whaafio Yesu lo no langa. Beautiful. Beautiful. Hallelujah. E uia fina la fo la apostolo fai o ne fiafi. Tu sia Roma su fave mai ya pe fiola pe fio ki kaku o kanga ka o le tua i tatou. Of course, le tangata le na o salamo moni ma fa tua ya Yesu. Ele apala ya lo punga la o loko. Le ai malia lo loko a fai ngake loko ke le salamo moni ka lia Yesu lo wolanga. Malia la lo loto. Ele ma fai le la unga ma fanga ma upu ma ngai al fai fai lo maliu ona lave ina oe. Ai mawhai al toto Yesu. Pea e salamo moni ma faa tua ia te ia. Ke rolo ma kau kia. Kau wha uma kua lea e. Ke rolo ma tau tia le mea. Tala tuspa ia i siko inga leo ai. Hallelujah. Hallelujah Lord. Kone lio whai wei tori. Bia le li. Whai mele tala le angelu. Whaali le whalinga ia kone lio whai mai kone lio. Ma kwa wau lumo le tua au kaulanga, wau lumo le tua au mele le ie fai. Waka. A ke lolo ma kau kia le mea. Wau i luma, ai whai mai le molu maua le angeru. Ai, au binga mai le tua mai, ai okay. Ai mali e. E mga mia lo whalongo le whi au la ka la ia ku, le la awa koe pekeru. Ami pekelu sau se whalongo i kala, o le winga le whamtalanga, o le whi au e whatatau ia Yesu. E uia ngā au mea kone lionga whai lumo le tua. Ai ale salamom ka lia Yesu longolanga, ma i mau longa kauki ngā. O e malama ma kauki o le mea o ye mea kone lionga whai. Ka kou Samoa ianga le lakwa mapir ki o ngol se seo loko e whai ai. E whai a mga o su e le mea, e whai a mga o kau ka uai, e whai a mga o kau ka vai. Nga whai a le ki nga whai a koe. E polonga ima makiva, ia e whai a. Ka lo whai. Ia le li, au ka maloa ngā. Kone lio. Whema ia ngā hauru mo le tua, so le hauru mo le tua. Wala. So le makau kia.
Ka kia le ko nga u nga ai e au lu mole tu ai ko so le fe au ai malie e wia nga u lu mole tu ai ona o le ua maliu Yesu ua umo na maliu so therefore ele ia sisi o so ku se shortcut e ui uma kwa ia Yesu e moni ale upo Yesu o yo le ala upo moni maleola e leo le Yesu ko fa popo ye mal furwa i mal sapaki mal perkomenga male ala va sisi amea ko fa popo ye ma ngisi wa onga nisi tantonunga only Jesus and Jesus alone fa manu ele tua ya tone fiafi valta stolu fa oli maiva pole olu fitu ono fa falu o tasi fa no mer fa ina ma futo mai pe te fala mai ai leo se kala ingo se loku pele le loto na maliwa Yesu matu te fatawa matu te vai tau mafai wa pele yo matu loto le faula tanga to ton tape nei ne lungo santa o lengu ngu fo ngalu le nganga pa io le tua fa fetai tu fo so se Samoa mon tu ma tu lau te talo leo se tala inga o se lotu ai o le tala inga ma le fa manatu ya Samoa o Yesu na fa sa talo ina le tali o me ma lava so se mafatianga se fa fitauli you name it o Yesu le tali fa manuia le tua anga le tua la fa ista talo ne fia filo ma tu tua mo le tu nga faftai mai al por kala mel ne fiafi fo ya le vi inga ya cho tama amana tu ya Samoa tama tau tale tau amen amana tu ya Samoa tau tale tau o lo soi fu Yesu na fo ai ale tio mo ni maula upu va ai ai le iso matangu fie ina ya mana o je tashi ai shea fe anu fe po sasa upu fai la wa fio ai fa fita ye lei foi ye lei fa fiti lo walofa amen hallelujah na le fa fita ya tu mal fa maulalo ana le sha no lo walofa tu no tama o lo le le ua matou le lei ai amen ta ua mi tonuina fuaina le tangata le sa matou a mi ua tonu o lo lava lofa tu nona e mo ia lofa mai ai ina ua salamo moni le loto tangata ma fatu tua ia te o Yesu ia vi ia o fa fta ia le foi fu ala upu le ne fiafi pele tolia inisi matou fa fta ia tu mo lo matou fatu tua ia te o mala upu nga lua lo nganga pa ia ele o foi fu ile to tele o nisi o matou tangata Samoa lo fina ngalo lofa ia fata unu le loto le tangata jo matou watunu pele tama ona fainga maloyo na te tai, ma ye matutua o lava yalo ma whanau pele. Wa na o laua fio Yesu le tali. O laua fio le na whasa taruina. O le mele ma whaia te ngata. Le ia ma se me whainga tai laua fio. Sidi o wala sidi eselo wa lofa tunoa. O fina ngalo a lofa tama wha mole sio matua watunu pele. Manu o maua le avanoa. Manu o ta ua le aso nei o le aso nei. Amen. Ni whangalo ina tama. Pulenga le tio. Ua au lofa e whalo loa. Hallelujah. Au nolo tiute ma le ainga. Tama au lofa e whalo loa. So si Samoa tama mantua le polkalame ile te talo. O no la upu moni. Ua au lofa e whalo loa tama whamanuia tu sa ma la upu. Le tapo inga la uso tama. Tono le Main Street. Wana ni au na fatau va au matu tangata. Praise God. Si tiu au lofa e leo no me umatama. Le aingo le fatu tua lau tele iso se ngangana iso se lanu. O e tapo ile nganga e whaavai le memoni. O wa au lofa e whaalolo e tu sei mala upu tamai le whangaluina lo nuo Israelu. Wa whaamaa ama fatau aso le to telo i latou. O no lo manatu mai o matu tangata Samoa i ta ua le whanaunga to saa. Nu ese whapau. Ai whawhetai lo walofa tunoa. O e sa vava mamau. O lata ono lo toto Yesu. Sa loto ono lo toto. Ulu whalen me sinpa ia ono lo toto. Ta ufana wina ono lo toto Yesu. Ia vi ia ai. O maola whatawa le to lua male whanau. We are yours and yours alone, Father. Amen. Tu mau ia te ole vi inga o le whamanu o le whanene enga. Nei maso ume o lawa i le whawawau whawhetai tele tama. Ala ia Yesu te talo o le whawhetai tele. Thank you so much, Father. Amen and amen in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Praise you, Lord. Praise you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Se wailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi maoe na e foa imai na e faia mea uma o oio lei uma ia vini a roe e whaababau o se vivia se oi awana e whaia e
se vivi ia toe wana e whai au e matau tia e ofo tele ai si po manie o le Assembly of God i New Zealand whamai atu ai le tātou proclame manmano le upamoni tupene le pastor titi sara peama le paritua ia tania ia po sani tu la hiva mori pa maroma pa tai sunga titi ma paritua ia tania pele na po nei proclame po sa mo vier po ia tu lungo ala ia le fa mo mo to pe no ai pe ina sa mo mo pe at sai ma pingal lo tātou tua Pitu mara minute o te ele tu las pulu tau tono tau lungai fo i mara tau tua le au na whatau pa nei po whatara watu ia amelia wha moana wha ptei tiene na ma puta mana la mua wanang tone wha ptai ma puta mai amelia wha moana ea pepo ia soane matanga ono mana inga ea pepo ia Roy Jaden ea le ngatai lea o ai fo i Maxon Dollar ea se au te fotoli i mara inga penise ta vili tua ma no poalo ea ma no lava penise ta vili ma tu mai ea ma la tau lava tofu ai ono tau tolo mai Amerika ea lofa te atu ma no lava ma puta mai Amerika ma ria ta penat moro tau sa pati le aso tai au la to uma la ma puta mai Amerika ia oi ura mato asa le lo por eli ila le mai o matai ia la to uma la ma puta mai lunga la apia polinga malunga o le YouTube te lo pa te latu Filipaina Nazione ma ainga ia pepo ia ia mnisi po i wale I was wapo Maria Virfiti ya manola pa tai so nga sua e mosi Virfiti Maria duty le po uso mlinga ngol po lo pa le atu ya meso le ator ta to no le pa no to pire tua au kilani manu tu ai pe po e tu no ma mo le tu pa ma lo ma pa tai la to ma puta mai tani ai no lo pa ta pa ai mo ta mlawa pa petai pa te tele lo to anga lei pa mria le tua ia pa pe foi ona pa mo na tu ai les pai asa ma se mau o po pa nga tai pale poto to tai se na tu yama ia pa mo lava e lo to anga lei pa tele lo to anga ke sian ia ma ngalo le ona pa ta va e maria mano longa nei po ti ta to ia o lo fo le li ia pro tele le lo fa tu no to fam mo file mulo na le mo le so ta ia manu via nga venga a mata le vai aso pe na ia long pa na ia onga mo au mo alo ta to tua ia manu ia lo fa te le atu ila to fa to nia nga se nga se ortino so se mo nga se nga si mo to malawa ia pa mano longa le ia to lo fa te atu mana tua pe o to le talo o le ngata leo a inga pa no ono ni se tele ma tanga mo sian malanga mani pa mai se le nga o le li lo fa te atu ai mo via la mano longa le nei po tai to le ona soifua ma ia manu ia